a bird's eye view, of Islamic philosophy. So as it is in point wise, so history of Islamic philosophy is around 1200 and 1300 years old only. It's a very recent, branch of philosophy. So from Western intellectual tradition, Islamic philosophy appears as simply Greco-Alexandrian philosophy in Arabic dress. And from Islamic philosophy tradition, it is deeply rooted in Quran and Hadith. Islamic philosophy is essentially prophetic philosophy based on hermeneutics of the sacred text. Islamic philosophy is the unveiling of the inner meaning of the sacred text. It deals, with one or pure being. It deals with man and his intellect. It also deals, and sometimes we confuse, this is very important point actually. We confuse that Islamic philosophy is same as Muslim philosophy and Arabic philosophy, which is not the case. This point one we should focus upon. So Islamic philosophy is something which is not a synonymous term for Arabic philosophy and Muslim philosophy. So my topic is about ethics in Islamic philosophy. So in short, I would like to give you few points about ethics. So in Islamic philosophy, ethics is nothing but the body of injunctions laid down in the Quran for the practical conduct of life. So ethics is related in some way or the other with the practical life of a human being. So and fully exemplified in the practice of the Holy Prophet throughout his life. The Quran addresses the Prophet. Here the Prophet Muhammad, last prophet, is mentioned that thou has been created with an excellent character. The Prophet himself says, I have been sent to perfect morals. Someone asked, the Prophet, what is religion? So he replied, good character. So that I have taken from a very famous book that is by Al-Ghazali. The title of the book, Iyaul Walud. Al-Ghazali considered the Prophet as the ideally perfect man par excellence in all aspects of life. So in Islamic philosophy, the first established philosopher, that is Al-Kindi. So he did not pay much attention to the science of ethics, but Ibn Sina also expressed his view on ethical problems in Kitab al-Siyasa, that is known as the Book of Politics. It holds the opinion that man has got the power of discriminating good from evil. Al-Ghazali has dealt with akhlaq. Akhlaq is a good akhlaq is a term which is used for a good behavior, good conduct in a number of books, particularly in Yaul Walum and Mizan. Mizan is another book written by Al-Ghazali. So in Tahzibul Akhlaq, which is a part of Yaul Walum, Al-Ghazali deals with the principle of ethics. The dogma which Al-Ghazali talks about are similar with the doctrine discussed by Ibn Mishkawiya, the nature of character, the division of human power in appetition, anger and knowledge, the perfection of character, the four cardinal virtues, that is courage, temperance, wisdom and justice. And if we analyze, if we compare this from Western philosophy, then the same cardinal virtues is talked about even by Plato as well as in Aristotelian philosophy. Ethics, which is mainly perfection of the character and the code of conduct, is discussed under 9 divine attributes, and these 9 divine attributes are life, eternity, unity, power, truth, beauty, justice, love, and goodness. And the good thing about these 9 attributes, which is a part of ethics, is that the 3 main important theme of our main seminar, that is beauty, goodness and truth, they are also included in these 3. So I will give in short about all these 9 attributes. If I go into detail, if of course it will take more than 30 minutes, but of course I will try to give the highlights of the main points of this. So first is life. So God is the living one himself and gives life to others. The same concept is repeated in this I have given shown in PPT. The first number is used for chapters and the second number used for verses. So it is mentioned in chapter number 3, verse number 159, chapter number 7, verse number 158,
and so on. So the other numbers are given there. So it is said in the Quran that if anyone saves a life, this is very, very important verse, which is mentioned in chapter 5 of the Quran, that it is said that if anyone saves a life, it would be as if he saves the whole of humanity. And if anyone kills an innocent life, as if he is killing the whole of humanity. So saving life is saving life becomes one of the very, very important aspect of ethical aspect of Islamic philosophy. So God created life and death to test which of the people are best in point of deeds. It is best for the righteous and will last forever. The same concept has been repeated more than 5 places in the Quran. So I'm coming on the second point, that is eternity. It is closely related to God, and man is created within time for a stated term, but the human beings have in themselves a deep craving for eternity and for a kingdom that never fails or ends. The finite and temporal man does not and cannot rest content with that. The way is open for the finite and temporal man to attain life for eternity. So now next I'm coming on unity. Unity is also known as Tawheed in Islamic philosophy, which is the backbone of Islamic philosophy. The Holy Quran gives maximum emphasis on the concept of unity of God, which implies belief in the divine causality and the presence of moral order in the universe, where people are judged according to the merits of their deeds. Unity as a concept is considered as an ideal of man, which implies unity in the internal life of man in accordance with reason, will, and action. The ideal of unity externally demands that men should develop healthy social organization which traverse the middle path of the rectitude, avoiding all forms of extreme. So Islamic philosophy or Islam as a religion, like Buddhism and like Buddhism and other religion, it also talks to follow the middle path, Madhyam Marg, which is mentioned in Buddhist philosophy. It is said in the Quran that each is like a garment for. So each is like a garment for hair. Quran talks or about the men and women. So next, I am moving to the power, which is one of the aspect of Islamic philosophical ethics. So it is repeatedly mentioned in the Quran that God breathed his spirit into men and therefore made him his vicegerent on earth. So God has created human beings or us a khalifa to this earth, and vicegerent of, we are on this earth as a vicegerent of God. So he has given the power to distinguish between good and evil, and therefore human beings alone are responsible for what he does. The next point is very, very important. So we are actually given freedom of choice, according to Islamic philosophy. So Orthodox people and the Jabrites is one of the school of Islamic philosophy. They maintain a pure fatalistic view. They are of the opinion then that human actions are predetermined and predestined by God. On the other hand, the Mutazilites and the Qadarites, these two again are the other schools of Islamic philosophy. They express the view that man has full power to produce an action and has complete freedom in his choice, though the power was created in him by God. But the last point, which Asharites or the Asharism follows, is the middle path. They say that God is the creator of human action, and man is the acquisitor. So now I'm moving next to the justice. In the Quran, the concept of justice is taken as a divine attribute. So justice is very, very important, and it's very, very fine concept of ethics of Islamic philosophy, and it emphasizes that we should adopt justice as a moral idea. In the Holy Quran, Almighty commands people to be just towards one another. So we have to be just, always just, while treating, with other beings. So in the Quran, it is very categorically mentioned that all the believers stand
family firmly for justice, even if it goes against themselves, their parents, their kith and kin, without any distinction of rich and poor. God's revelation itself is an embodiment of truth and justice, which is revealed with the balance of right and wrong, so that people may stand for justice. So we have to be just, even if it goes against, our family members, our parents, but even in that case also we have to be just. The next point is very, very important. That is the concept of love. It is mentioned in the Quran that the love as a human ideals demands that men should love God as the complete embodiment of all moral values, above everything else. It is demanded that men should be kind and loving to parents, especially to mothers who bore him in pain and gave birth to him in trouble. It is one of the characteristics of the believers that they are compassionate and loving to one another. They walk on the earth in humility and the whole to forgiveness. They are friendly to one another and forgive and overlook their faults even they are in danger. So if we study Islamic philosophy from philosophical perspective, then Al-Ghazali, Allama Rumi, Muhammad Iqbal, they talk in great detail about this concept of love from philosophical perspective. And the Sufism, which is very, very popular aspect of Islamic philosophy or branch of Islamic philosophy. So in Sufism, love is the backbone of Islamic philosophy. Love is the backbone of Sufism. So the concept of love becomes one of the very, very important aspect. The next is goodness. That is, the Holy Quran says that goodness is an attribute of God, and therefore it becomes the duty of every person to obey his own impulse to good. There are so many verses in the Quran which promises Allah's reward for good deeds. Surah Maida says that Allah has promised to those who believe and do good of deeds of righteousness, that for them there is forgiveness and great reward. The same concept is repeated in the Quran in Surah Baqarah, Surah Nisa, Surah Shura. Next, I will take just 3-4 minutes, so don't worry about that time. So next is beauty. It is mentioned in the Quran that God possesses most beautiful name and highest excellence and creates everything out of great beauty. It is further said in the Quran that who is better in speech than those who invite people to the ways of the good and with wisdom and beautiful preaching, and argue with them in the ways that are best and most gracious, and say only those things that are of supreme excellence. The Quran exhorts people to adopt ways of highest value, for God loves those who perform deeds of excellence, goodwill and conciliation. It is advised people to return greeting with greeting of greater excellence, and repel with that which is best, for thereby they will be adding to the beauty of their own souls. Now the last one is truth. Truth is also translated as wisdom, as human ideals stand for man's search for knowledge or truth. It is something which is distinguished from conjectures and imperfect knowledge. There's so many number. I think there are more than 50 verses in the Quran which talks about truth in some way or the other. Truth is referred to as the same as the name of Allah, as the attribute of Almighty. Allah is truthful. Allah created the world with truth. Allah sends to guide human beings. Allah judges human beings with truth, and many more. Truth or haq, which is also translated as haq, is mentioned as the name of God. So now I quote few references from the Holy Quran. One is from chapter number 22, verse number 6. That is because Allah, He is truth. Second one is chapter number 24, verse number 25. Allah, He is evident truth. It is mentioned in the Quran right around 10 times on more than 10 places that says Allah has created heaven and earth with truth.
So Allah has created heaven. It is mentioned in chapter number 29, verse number 44. And regarding the truth, it is mentioned that truth will triumph over falsehood, as falsehood has nothing to stand on and is exposed when confronted with, by the truth. So the final point here is, that if we follow all these 9 attributes, then it may lead a person to lead a good life, to have a good conduct and good character, to self-realization, to God realization, which according to my opinion is the ultimate aim of a human being. That is all about my presentation, and thank you so much. If, please. Thank you very much, Associate Professor Dr. Amir Riyas, for your presentations. I feel like we are learning, religious ethics now. So the next will be the comment more for this paper. I would like to call upon Professor Dr. Sompan Phomtha. Please comment this paper as you see fit. I think he is here already with us. Thank you, Ajahn Phonchai. Dr. Riyas, thank you for your good presentation. Thank you, sir. Thank you. Yeah, I think we might have no problem when we talk about the value in religion. I mean all religion, Buddhism, Islam, and Christianity. We have the so good value to apply to people. But my point is, it seems to me that when we talk about the normal people, these values seem to apply to them, and we do not see any problem. But you may know in the world there are some fellow human beings who are born different from us. For example, I'm talking about the homosexual people. My question is, can you give your reflection how to apply the good value, for example, love and justice, to these people who are not like us? Thank you. So do you want to respond to Professor Amir Riyas? Yeah. Thank you. Yeah, thank you so much, sir, yeah. Professor Sompan, for this question and for this comment. Of course, see, there are so many things which are not understood, about a particular religion, So there are so many things which are explicit, and there are so many things which are implicit in nature. So there is one very famous observation, which I thought that so far Islam as a religion is concerned, Islam is not what Muslims do, but actually what we are supposed to do. So to understand, religion or any religion particularly, though of course I am not that much expert in Buddhism, though I studied Buddhism a lot. So, so far Islam as a religion is concerned, it is same for everyone. So in Islam, there is no difference between layman and the special man. So the concept of love, justice, and goodness, all these concepts, these are very, very important for value inculcation. So if we remove this concept of love, justice, and goodness from religious, stigma or a kind of religious flavor, then also, these concepts are of the same value. So they are a kind of neutral concept which can be used or which can be applied for the betterment of society. Though we may be atheist, for example, we may not believe in a particular religion,
But even in that case also, the concept of love, the concept of justice or beauty, for example, other concept of power, or these concepts, they are of the same value. The value of these concepts, these are the they are religious neutral concept. These are the concepts which are not religious oriented, fine, but these are the concepts which are discussed in almost all the religions. So when we think and when we put something in front of the audience, then we have to, of course, according to our expertise, we put in front of. But if we take these concepts from irreligious perspective or religious neutral perspective, then it is of the same value. So that is why the concept of love, goodness and justice of the same value. So this is, of course, very, very important. You may not believe in a particular god, you may not believe in a particular deity, but you have to believe in these concepts for the betterment of the society. Society will collapse if these concepts or these value concepts are not there. A society may exist without God, but a society will not exist without these concepts. So this is my understanding, sir. I think you may agree or you may not agree, but this is my understanding that to sustain a society, we need these concepts. So to sustain a society, we may not require God. God is not very much, we can live without God, but we cannot live without these value system. So value system becomes very, very important for the existence of the society. Thank you, sir. Yeah, I think it may be useful for you and me to let me give some particular example. I remember that I have a lecture in Europe, and people question me that in Buddhism, can people like the homosexual people have the perfect life like other people in Buddhism? And they question me that, can the homosexual people attain nirvana? I think this is a very serious question, and my point is, looking from Islam, what do you think about this kind of the question? So far, my understanding and my reading is concerned. Homosexuality is not, is not allowed. But if we see in my yesterday's lecture, sir, I think you were there. I told about 4 primary sources of Islamic philosophy. There are 4 primary sources. Number 1 is Quran, number 2 is Hadith, fine. But there are 2 other primary sources which is known as Ijma and Qiyas. So Ijma is consensus of opinion, and Qiyas is the reasoning, rational aspect of. So so far the Quran and Hadith is concerned, it is strictly prohibited. But there is 2 other primary sources which says that if any such thing comes into picture, then we have to see things from these 2 perspectives. And if it is required, if any law, if the situation comes like this, take for example, I will take it like that, pork is sometimes, it is said that it's strictly prohibited it is mentioned in the Quran. But if we see this, that from the perspective of Ijma and Qiyas, then if the situation comes where you are going to die and you have nothing to eat, then even in that case, you can take pork, as well, as your meal. So if we see this perspective of homosexuality from the case of Ijma and Qiyas, then there may be a possibility in future where or when it might be, permitted. So we have to see things from the point of view of the Ijma and Qiyas. Fine.
So there are so many things which are mentioned in the Quran directly by by name, but there are so many things which are not clear in Quran. So for example, it is said in the Quran that waqimu salah watu zakah. You offer salah or you offer namaz and you give charity. But charity, how many percentage of charity? What kind of charities are there? These are not mentioned in the Quran. So these are the things which are governed by ijma and qiyas. So we have to see things from the point of view of the ijma and qiyas as well. So in that case, if we see the things from the case of ijma and qiyas, then might be, if the situation comes in future, then it might be allowed. But for that, we have to put some rational, argument, some logical argument. Without that, it is not possible. I hope, sir. Thank you. Thank you. Ajahn Pochai, I have no question. Oh, yes, great, Thank great. That I just know some from you. I learned some from you, and it is very, very, very useful for me in the future when I think about the topic like this. So next, we go to Ajahn Khaimuk. Dr. Khaimuk Lavipatana, please give your comment. Venerable Assistant Professor Dr. Pramahar Ponchai Sirivaro, Professor Dr. Sompan Pomtha, and hi, Dr. Miriyas. Thank you, sir. Thank you, ma'am. Thank you. So happy to see you again. Yeah, your talk yesterday was very interesting, but because of time constraints, so we don't have much time to discuss. Okay, thank you so much for your what do we call sharing us the wonderful message from the Holy Scriptures. It's so sublime and excellent. You explain and clarify many valuable religious principles in the Holy Scriptures, and you said that the sacred Quran is a significant and primary source of 9 divine attributes that life, eternity, unity, power, justice, love, truth, beauty, and goodness. And we found many words, many times about the word excellent character, perfect man, the ideal, the supreme, something like that. Okay. And you said that in the article that the real goal of any man is the assimilation of these 9 divine attributes in order to attain human ideal to live a peaceful life. So my question is that, like Professor Dr. Sompan, and I think that because this topic is very interesting, and if we have the same interest and ask the same questions, maybe you can clarify some point. According to your Muslim philosophical stance, perspectives, how can a normal man, non-Muslim people, can assimilate these divine attributes in a world full of confusions, imperfection, and disturbance? A normal human being. Yes, I want to hear from you. Thank you. Ma'am, as I said in the previous question that, ethics, religion, and philosophy, these three things are not, these three things are separate things. So as I said, that, ethics is important, for the betterment for the sustenance of a society. So we can live without God. We may not believe, in some way or other, we may not believe in Islam as a religion, in its, philosophical or in its metaphysical. We may not believe in its metaphysical entity. But, even in that case also, we may be atheist. But even in that case also, these
attributes are very, very important for the sustenance of the society. So take the example of Charvak in Indian philosophy. So, why, I read a book, and it is very clearly mentioned that most of the other 8 schools of Indian philosophy, they, rejected Charvakian philosophy, because they have eaten up, the word is used that they have eaten up all the moral value system. So for the sustenance of, to exist a system, to exist a particular philosophical or metaphysical system, we need some ethics. So, it is not compulsory, it is not obligatory that for a human being to follow all these 9 attributes, you have to believe in the Islamic notion of God. It is not. So these are independent, value system which we have to follow if we want to live, maybe for an atheist, of course, but they want a good life. So to live a good life, to live a better life, we need all these 9 attributes. So we should not mix Islam with Islamic philosophy. We should not mix theology with Islamic philosophy. We should not mix ethics with Islamic philosophy or Islam. So all these things we have to see from different perspectives. I hope, ma'am, I answered the question. Okay, understand. Got it. Thank you, doctor. Thank you. Okay, then for me, I have at least 2 suggestions for you. And please, is there anyone want to ask a question to Associate Professor Amirias? Please prepare. After I finish my suggestion, then the question will be welcome. After reading your paper, I found that your paper contains a lot of concepts that when we write a paper, I think one concept is enough. You may refer to other concepts, but to finish the whole concept in the paper within 4, 5 pages or 10 pages may not be possible. That's right. So you may mention one concept and relate with the example, like the example given by Professor Dr. Sompan Phomtha, like homosexuality. What could be applied Islamic ethic in that case? The second one is your paper is for me, I found that it's quite more informative than normative. As we know that when we talk about ethics, we try to differentiate between 2 kinds of ethics: descriptive ethics and normative ethics. But I think we want to do normative ethics, not descriptive ethics. So in this case, if for me, suppose if I become, the commentator in the journal, I prefer normative. Then if you want to satisfy the commentator, please try to, hang on normative ethics. This is the one. And another one, I think this is the last, and it's very important when we talk about ethics. There are 2 kinds of ethics: classical ethics, mainly related to utilitarian, Kantian ethics, something like that. And also the second one, second part or second one is virtue ethics. From different base of ethics, we have different questions to ask about life. For example, in classical ethics, we ask, what should I do? But in virtuous ethics or virtue ethics, we ask, what kind of a person I ought to be? Now, the question would be asked for me that from Islamic ethics, what kind of question that Islamic ethics try to answer? What should I do, or what kind of a person I ought to be? So if you can give the detail in your paper, I think the paper will be add some value to the reader like me. Okay, that I think it can be written in great detail.
So if you have time. Thank you so much for your comments, Shri Pakdi. And now I can see that you are now have become a great scholar. Of course, I'm very happy that you have suggested me, to follow this. And in future, I will just take care of these points. Thank you so much. Thank you. So Thank you. next one, is there any question from our audience attendee? Anyone here want to ask a question regarding this topics, Islamic ethics? Please. If nobody asks any question, we will move to the second presenter. Okay, I suppose nobody want to ask any question more. Okay, then I move to Assistant Professor Bothendra Kumar, the second presenter of this section. Please take your time, 10 or you may take more than 10 minutes. Thank Not you, sir. not more than 15 minutes. I'll try my best. Am I audible, sir? Yeah, we can hear you. Please. Can you please facilitate me in sharing my screen, because I think unless Dr. Amir will stop sharing. Amir, please stop your sharing. Okay. Yes, yes. I have stopped. Okay, thank you. Yes. So my presentation is visible, I suppose. Yeah, we can see. It's really difficult to comment anything upon what Buddha has said, but it's my humble attempt. So, as you know, the topic of my presentation is the truth and its transmission for peace, with special reflections on Dhammacakkappavattana Sutta. So, first of all, dear patron of the seminar, dear coordinators of the session, dear commentators of the session, dear eminent and distinguished guests and participants, a very good afternoon to all of you. I would like to congratulate both the organizers, Graduate School and MCU NR Campus, for jointly organizing this international seminar. And I thank them for inviting me to share my views on truth and its transmission for peace. First of all, I would like to introduce my topic. See, it has been found that the majority of our contemporary issues of conflict and other difficulties of social organization have arisen as a result of a lack of convincing and unambiguous philosophy of life. The world's great faiths all disagree on key matters of conduct, and yet debate is futile when it comes to the foundation of moral principles. This is hard to settle since they have no apparent common fact of revelation to use as an authority. And nature doesn't support, not assist them, since it is the most apolitical aspect in the clash of religious beliefs or ideas. As we can see, the ethics of all faiths and philosophical schools of thought is founded on their respective metaphysical explanations of the universe. To put it in another way, the worldviews of philosophical schools and religions define their ethical principles. And the quality of peace that prevails in a society is exactly proportional to the number of ethical ideas to which people adhere. The truth will therefore play a crucial part in promoting peace and harmony in our personal lives as well as in our society as a whole. Because of this, it is unavoidable to address the notion of truth in order to analyze aspects that contribute to establishment of social harmony in our society. This paper analyzes the concept of truth from the Indian philosophical perspective and goes into a detailed account of the concept of the truth in Buddhist philosophy. It further analyzes the Dhammacakkappavattana Sutta, the truth imparting sutta, which emphasizes the need to transmit truth and implement
that knowledge to save mankind from this suffering. Now let's analyze the concept of truth. Now, while translating truth to Sanskrit language, Satya is the term used to refer to the truth. Satya combines two words, Sat plus Ye. Sat is the present participle of the real, meaning to be, and Ya mean to advance, to uphold, to hold up, to sustain. So Satya, or we can sometimes call it Satyam, as a composite term, suggests that which maintains, sustains, and progresses reality, existence. That which is true, actual, real, genuine, trustworthy. So to say, truth is analogous to the reality. Now, it is reasonable to make distinctions between the nature of truth and its criteria to be called truth. So there are three established theories on the nature of truth. Correspondence theory, which is the first one primarily. According to this theory, the propositions are true if and only if they correspond to the fact and represent what is true. According to the coherence theory of truth, a statement is true if it coheres with other claims and untrue if it does not. According to this theory, the essence of truth is systematic coherence. A statement is true in as much as it is an essential component of a logical coherent whole. According to the pragmatic theory of truth, a truth must be interpreted in terms of practice. True beliefs will be accepted at the end of the inquiry, or truth be defined in terms of utility. Now, after looking at the three major theories of the truth, I have tried to analyze the concept of truth in Buddhism. In Dhammacakkavartana Sutta, which serves as the conceptual basis of Buddhist philosophy, Buddha describes truth as the Four Noble Truths. In English, the term truth may refer to both as a fact and an accurate statement about a fact. In the case of Four Noble Truths, the truth refers to the actual fact, not to a statement about the fact. It is expressed as the Four Noble Truths and is the initial point of reference in Buddha's teachings, summarizing all that follows. These are the pillars around which the whole path of Buddhist practice is built and is the bedrock of Buddhist ethics. These truths are often referred to as causes and consequences of samsara or bondage, and causes and consequences of liberation as well. These four truths are better understood as categories of experience rather than as beliefs. These Four Noble Truths are fundamentally distinct from conventional foundations of any religious belief, and they encompass and surpass philosophy, ethics, or religion. In the highest sense, they are the science of the mind. These four truths are found to be valid according to all three theories of the truth. That is, they correspond to reality in every step, they cohere with each other and with the model of the deliverance, the whole model of the deliverance. Also, they are pragmatic, means they are quite achievable. Typically, the Sutta Pitaka does not specify the true truth category. Means it doesn't describe it categorically, but the two truths are described in Abhidhamma Pitaka. Buddha in Abhidhamma Pitaka recognizes two realities, apparent and ultimate. The ordinary conventional truth is what we call apparent reality, that is Samuti Satya, and truth in abstract form is the ultimate reality, that is Paramartha Satya. The notion of true truth is categorically expounded by Nagarjuna's Madhyamika theory, expounded in Mool Madhyamakarika, which he claims to be derived from Buddha's remark in Kachayana Gato Sutta in Samyutta Nikaya. The true truths in Jainism, the Tirthankara's philosophy is based on the dualism of substance, namely Jiva and Ajiva, the dualism of knowledge and the dualism of truth. Additionally, dualism is inherent in the essence of existence, that is Sat. According to Jaina philosophy, a being entails a permanent unity which is constantly losing certain characters and acquiring new ones. This definition of a being is synthesis of permanence and change, similar to Buddhist perspective of existence and non-existence. This combination inevitably leads to the philosophy of Anekantvad,
or which we could call relative pluralism, which implies that the ultimate truth and the reality are real and multifaceted. According to Vedanta school of thought, Paramarthik Satya is the highest level of reality. It represents the absolute truth from the absolute point of view. There are only two levels of reality, absolute and non-absolute. The absolute reality is Paramarthik Satya. The non-absolute is further divided into Vyavaharik Satya and Pratibhasik Satya. Vyavaharik Satya is the phenomenal reality of the world. It is the relative reality of empirical world. And Paramarthik Pratibhasik Satya is the relative point of view. It is the reality based on imagination. It is the level at which appearances are actually false, like the illusion of a snake over a rope or a dream. The reality, according to the Sankhya school, is constituted by two independent and ultimate principles, that is Purusa and Prakriti. So it is pretty evident that the tradition of interpreting reality into duals, or the tradition of two truths prevalent in Indian philosophy, finds its origin in the Buddhist canonical literature propounded by Nagarjuna. Now, this dualistic and pluralistic interpretation of truth or reality, which contrasts with the monotheistic or monistic interpretation of reality, plays an essential role in establishing peace in society. As we see, peace is not a gift that comes from heaven, but it is a result of the effort of constant will, the long struggle of mind, and self-education of human beings. In a negative sense, religious tradition speaks of peace as a freedom for war and unrest. Peace can also be taken as a positive meaning of importing well-being and fulfilling religious and social life goals. Inner peace is a mental condition of tranquility, balance, spiritual content, harmony, and purity. It encompasses both the absence of negative mental states and the presence of positive ones. Inner peace is defined as the absence of disruptions, conflict, worry, anxiety, restlessness, mental defilement, grief, and sorrow. On the other hand, external peace is a condition of social harmony, peaceful coexistence, cooperation, and loving relations between men and their fellow beings, and between man and nature. The external peace is a form of interpersonal peace that entails interpersonal relationship within a society. Peace is a synonym for Nibbana, which is the absolute peace, the ultimate goal of Buddhism. It is essentially an internal peace, peace of mind. Apart from that, peace is also understood as an end of violence, war, and mutilation in society. As rightly stated by Johann Gultung, peace does mean not only inner peace, but also includes external peace. Internal and external peace are intimately connected. Both are interdependent. If the world wants to attain peace, it is critical to nurture mental peace, as world peace can only be accomplished via mental peace. Venerable Thich Nhat Hanh says, if we are quiet, if we are happy, we may smile and flourish like a flower, benefiting everyone in a family and our entire community. It is found that if there is simply a focus only on external factors on conventional peace, then society's peace is not ultimate or stable. If there is no focus on international peace, then internal peace, then such peace is similarly restricted. It is not the type of peace that society requires. Now, knowing the importance of truth in establishing peace in society, the transmission of truth or the deliverance of the truth is equally important. The Dhammacakkavartana Sutta is Buddha's most essential sermon because it is the first sermon after attaining enlightenment and teaches about the Four Noble Truths and the Eightfold Path. It introduces the concept of dependent origination, which is central to Buddhist philosophy and ethics. And the meaning of the Buddha's teachings may indeed be regarded as an elaboration of these concepts. Excuse me. After attaining Nibbana, Buddha realized that three qualities of all composite things, the anatta,
anicca, and dukkha, he realized the nature of suffering that arise as a consequence of erroneous self-view in an ephemeral, ever-changing world. Upon enlightenment, Buddha taught the middle path through the Eightfold Path and the Four Noble Truths. These Four Noble Truths are of practical relevance and are divided into three practical phases, each which ultimately develops to constitute 12 aspects. These three phases and the 12 aspects can liberate any individual from bondage. To conclude, since the emergence of man as an abstract thinking animal, the supernaturalism has been largely replaced by scientific understanding. Despite this, science has not moved us. Your microphone. Your microphone is off. The host is muting me. Shall I continue? Yeah, please. Yes. Despite this, science has not moved us any closer to finding solutions correlating with the different specialized streams of knowledge is a monumental task, made even more difficult by uncertainty inherited in each of them. If reason could be resolved solely by intellect, we should have acquired it millennia ago, beyond all doubts or supposition. While reason has failed, its replacement, supernatural revelation, has demonstrated itself to be equally inconsistent and inconclusive. The Buddhist ethics defines our categorizations of religion, philosophy, metaphysics, and ethics as it encompasses them all, and it totally surpasses them. Because it incorporates the worldview provided by scientific knowledge into its ontology, it gives full and verifiable system of cognition and moral behavior. Indeed, all Buddhist practices are founded on truths. They are meant to assist individuals in attaining a tranquil condition of being on all levels. Therefore, the realization of truth is necessary for existence of peace within ourselves or in the world. Peace which must be built on the foundation of both internal and external peace is a necessary condition for the world to be free of violence and conflict. This is the foundation of Buddhism, and it is the ultimate objective of humanity. With these words, I conclude my presentation, and I wish you all good health, peace, and best in life. For further clarification and references, I'm really eager to learn from such a dignified and eminent panel over there. So I'll be happy to receive suggestions to further develop this thesis. Thank you. Okay, thank you. Next, I'd like to call upon Professor Dr. Sompan, please comment on this paper. Dr. Kumar, I feel that your paper try to look at the picture of Buddhist ethics based on some sutta, for example, the Dhammacakkappavattana Sutta in general. But from my perspective, I think the Dhammacakkappavattana Sutta is a very important sutta. It is, as you know, the first sermon of the Buddha, and the detail inside the sutta is very important. But I just need to raise one important question, and this question I have received from other people, especially the Western people, when I have to give the lecture in the Western world. They said to me that the Four Noble Truths given by the Buddha start from the first proposition, which is life is suffering. And the second statement is there is the relation between human suffering and the desire
in their mind. And the third statement is, if desire in the mind cannot be found, suffering cannot be found as well. And the last one, the Buddha said that I have the way to destroy desire in the human mind. People question me that it seems that the statement about the Four Noble Truths by the Buddha seems to be conditional statement. Conditional statement means if you accept that your life is suffering, you can be benefit from the Four Noble Truths. But if you do not feel that life is suffering, Buddhism cannot do anything to you. You can not be benefit from the teaching of the Buddha. What do you think about this? Yeah, certainly, sir. It's such a nice question. And yesterday, my wife was not feeling well, so I took her to a physician, and he asked us what is the problem, and she said that I'm having pain in my ear. So he gave a prescription, and he did some small procedure also, and now she is fine. So you see, your question is so obvious, because this question emerges in even when I teach Four Noble Truths to my students. They also raise the same question. See, Buddha is not a philosopher. He is not teaching any philosophy. He is like a physician, and he is there to cure your ailment. And if we see the hierarchy of the ailments in our existence, it is the suffering which is the which has the pinnacle position in all the ailments a human being is having. So he is not simply driving diagnosis and prognosis and a way of treatment, but he is explaining suffering in the first Noble Truth. And eventually, second, third, and fourth Noble Truths, which have to be, it's a path which has to be walked upon. It will follow only if one is acknowledging the first one, isn't it? So he defines suffering in 10 ways, which includes birth, death, aging, separation from your loved ones or something you like, and combining or unifying with something you don't like. So he is very clear when he is defining suffering. And till now, I have never found, at the age of 40, I have never seen any human being who can say truly, honestly, that they do not suffer according to the definition given by definition of suffering given by Buddha. So certainly, if I'm not sick, I will not go to a doctor for any prescription. Certainly, if a person who is not under any suffering doesn't require these Four Noble Truths. But if a person who finds that there is suffering in the life, then he gives a very, very potent, effective, working model, a practically achievable model to end the sufferings. Isn't it? We go to a shopping center, we go to a mall, there are a lot of various things displayed in the shops. We pick and choose the items which are of my use, which I require. If someone is claiming that they are not under any sufferings, it's good. That is all what Buddha even desired for. He is there to eliminate suffering, and someone is saying that that he is not suffering, then it is good. Buddha is not in any kind of contradiction or antagonistic emotion is not there. So thank you. Ajahn Pochai, I have finished. Yes, please. Is it rational to you or not? Oh yeah, but suppose people ask you again that finally the Buddha himself died. So in their opinion, maybe suffering does not include the death.
So suffering can have the specific meaning. If suffering include birth and death, I mean birth and death in physical terms, in biological terms, it seems that even the Buddha cannot have the victory over suffering, because finally the Buddha also die like other people in the world. So suffering must have the specific meaning. But I think you do not need to. No. I would really like to respond to this. See, you are absolutely right. But when Buddha gives this sermon, he talks about the three basic features of this existence. All composite things have three basic features, that is anicca, anatta, and dukkha. Okay, so something which has taken birth has to die. These are the principles of all composite beings, and Buddha is a composite being. Yeah. So he has to die because he has taken birth. But the real value is that he will not take birth again. So there is the cessation of suffering, isn't it? Oh, very good response. Next one, Dr. Khaimuk Lavratna, please, your turn. Thank you. Afternoon, Assistant Professor Dr. Bodenda Kumar. Okay, spelling right? Okay. Yes. So your talk is very thought-provoking and informative. That I like this topic. I like this topic so much. And your explanation of truth is quite clear. But I come to the one of the concept that we need you to clarify more is the concept of peace. Peace is really elusive definition, elusive meaning, right? Peace means various things to various people, to different people, but we all need peace. Peace may be a means for someone, maybe an end for someone, something like that. And you are talking about the two types of peace, conventional and ultimate peace. You're talking about eternal and external peace. This is quite interesting. Quite interesting. Can you clarify more about the process of peace development in a practical conduct of life? Or what are the relationship between the two types of peace, and why the two types are prerequisite to attain our desired end, or you can say the world peace, something like that? Yes. See, as far as world peace is concerned, world, we can see it as a system which incorporates a lot of beings, lot of dynamics is there. So to solve any problem in the world, there are probably two approaches. The first is top-down approach and another is a bottom-up approach. Okay. So as far as we have seen throughout the history of mankind, the external peace which resides, which is basically an environment which creates peace within, can be enforced from top to bottom approach. But if the peace has to be really enjoyed, or peace has to be inculcated or infiltrated or attained by any being, it has to be from the bottom-up approach. All constituent parts of a system shall thrive in peace, shall enjoy the peace, or shall exist in the peace in order to eventually form the whole system a peaceful system. So see, because of the diversity of beliefs, because of the diversity of concepts and notions, see, we all are ignorant beings. We do not have absolute knowledge about our creations. So the differences are bound to occur. And these differences it's impossible to overcome unless and until each individual finds peace and accept the differences as a constructive means, as a constructive constituent part of this whole system. So my submission in nutshell is that unless every individual is established in peace, that is the inner peace, the peace which is experienced by mind, a tranquil mind, a happy mind.
So until and unless every constituent unit of a system is conditioned in peace, shall not eventually result in a peaceful system. Isn't it? So did I make myself, actually because of paucity of the time, my paper is very elaborated. I have discussed every point, and even your question, it is such a nice, interesting question. It is difficult to respond in such a small frame of time. Yeah, you encourage us all after listen to your talk that we all together can join hand, join heart to make a difference together. It's possible. It's possible. Yes, it's our responsibility, the mission. It has happened in past. Yeah. In India, during the reign of the King Ashoka, is the way he established peace in society. He's called as Great Emperor just because of his policies and which were influenced by Theravada tradition. Yes. So it is possible, means we cannot deny the possibility, both practically and conceptually. Conceptually, it is all everywhere, means all religions talks about peace conceptually, but practically is it possible to achieve? It has been shown in history that yes, Buddhism can be a solution to this problem of conflict and violence. Thank you so much. Thank you. Thank you. Okay, You're such a charming personality. Yes. So let me give you some suggestion for the improvement of yes. Thank you. Valuable suggestions. Normally, when we talk about Dhammacakkappavattana Sutta, we found that mostly most scholar, most students try to discuss about two extreme views: self-mortification and self-indulgence, or eternalism and nihilism. As we know earlier, yes. Try to do in different angle. I can understand that, but the problem with your paper, as I found, that to relate two views together and present at the same time as I think is as a Buddhist social philosophy, something like that. But for this, for the concept of truth, okay, I do not have any problem. But for peace, this is what I think I have problem with you. Okay. Yes. To pave the way for discussion about social philosophy in Buddhist perspective, as you mentioned it in the last part of your abstract. The last section of this paper focus on relevant Buddhist ethics in pertaining world peace. That this paper I found this paper lack that part, which is very important. Okay, so if you have time, you want to relate this to the concept of truth in Dhammacakkappavattana Sutta, and your paper will be a good paper to my view. And one more things, as I said, your paper, and as you claimed earlier, that very difficult and maybe no way to comment on what Lord Buddha taught. Yes, yeah, but we have to try. As long as we have intellectual ability, we have to try. Your paper mostly is contain more informative than argumentative, right? So if you want to convince us to believe something that you try to contribute to this paper, I think you may add some maybe 2-3 reasons why this should be, why those should not be like that. This paper will be a perfect philosophical paper. Why I try to emphasize this, because nowadays very difficult to divide or differentiate between two approaches, Buddhist study and Buddhist philosophy. Most of Buddhist students, in terms of philosophy, they take for granted. Same, but for us, we are teaching philosophy. We said no. Different approach. You study Buddhist philosophy, and those study Buddhist study, you have to take different approach in your study. Otherwise, it's going to be mingle paper, and nobody can understand what this go for. Okay. Yes. Certainly. What I would like to add, if you have time. But for the knowledge of Buddhist tenet, Buddhist doctrine, I believe that you have a lot here.
and I do not deny that. It's very Thank good. you. Okay, sir. Thank you, sir. So any question from our audience? Please ask Assistant Professor Kumar here. So if you would like to ask any question, please. Now is your wonderful time. He is here with us. I think nobody would like to or eager to. So next, I move to PhD candidates. His talk is about metaphysics concept of Islamic aesthetic. And today we have Thank you. Professor Sompan Pomathai. He is doing a lot of aesthetical works. So I think this is the right time. I can assure you here that his right time is a very, very perfect time that Parvez Ahmad is with Professor. So please take this time, maybe 10 minutes to present your paper, and then the Professor will give a comment. Thank you, sir. My name is Parvez Ahmad. I am a PhD research scholar in the Department of Philosophy, University of Delhi. This is my first online paper presentation, so I don't know that how to share the screen. So I will present my paper for online video conferencing only. Hello. No problem. If you cannot present through PowerPoint, no problem. You can speak out. Okay, yes, you sir. can read out. The title of my paper is Metaphysical Concept of Islamic Aesthetics and its Significance in Contemporary Era. Introduction. Islamic aesthetics has its transcendental significance. Islam considers beauty to be a divine quality and teaches that God loves beauty. Unity of being is the real meaning of Islam, and this metaphysical belief of unity is the transcendental significance of the world, which is the only aspiration and soul of Islamic art. God is the all source of every art, so the Muslim artists, poets, craft workers try to create every form of art under the spiritual inspiration. According to Sayyid Hussain Nasr, it is in reality to the inner dimension of Islam, to the batin, as contained in the manner and elucidated by the truth that one must turn for the origin of Islamic art. This inner aspect is besides inextricably interrelated to Islamic spirituality. Man's inwardness has been given much value in Islam. Likewise, it is within the inner aspect of the Islamic tradition that one must seek the origin of Islamic art and the power which has created different art form and sustained over the ages. The Quran and the prophetic hadith are the main sources of Islamic philosophy as well as Islamic art. All forms of art must be created in the light of the Quran and the tradition of the Prophet. The Quran provides the set of guidelines of unity, while the Prophet provides the manifestation of this unity into multiplicity and witness to this unity in his creation. In brief, Islamic aesthetics is the result of the manifestation of unity upon the plane of multiplicity. It reflects in its own idiosyncratic manner the unity of the divine principle, the dependence of all multiplicity upon the one God. This art manifests itself in the substantial order in a straight line perceivable by the senses and the archetypical realities and acts. And as a result, it is a hierarchy for the expandation of the soul from the audio-visual world to the world of silence and invisible one, the metaphysical concept of Islamic aesthetics. In order to know the true spirit of Islamic aesthetic and its transcendental message and significance, we shall comprehend briefly its origin as well as some of its main forms, such as calligraphy, architecture, painting,
poetry, and decorative arts in general, with special reference to Iran, as the contribution of Iran to these Islamic art forms can be deemed to be second to none. Generally speaking, Islamic aesthetics is the art of civilization based on the Islamic religion. In this correlation, it is essential to refer to some of the verses of the Quran and few tradition of the Prophet, which without a doubt endorse the view that Islamic art is inherent in Islam itself. In Quran, we have adorned the lowest heaven with beauty of the planets. The Holy Quran, Surah 37:6. Another surah is, we have placed constellations in heaven and made them beautiful for those who look. The Holy Quran, Surah 15:16. In addition to above Quranic verses, a couple of tradition of Prophet would be in order. God likes that whenever anyone of you perform any work, he should do in a beautiful manner. Islam and the fine arts in Islamic thought, page 6. God is beautiful. Another quote: God is beautiful and likes beauty. Islam and the fine art in Islamic thought, page 6. Muslim artists try to create every art form by invoking in them the power and blessing of the Supreme Reality. It is his gifted creative energy that man can create and appreciate a number of art forms. While creating beauty in his product, the artist or architect always thinks of God as the supreme beauty, and he present everywhere. Islamic art keeps us united before the divine presence. It paves the manner for the explorer who wishes to enter the ultimate uh, sanctum, sanctorum of divine revelation. If we take no notice of or demolish this art in the present day crisis ridden world, we have without doubt cut Muslims away from their transcendental mooring for the reason that this art is the onward expression of the inner spirit of Islam. This inner spirit or dimension, according to Sayyid Hussain Nasr, is inextricably correlated to Islamic spirituality. He further explained that the inner spirituality in Islamic thought is connected to either the ruh, donating spirit, or mana, signifying meaning. In both cases, the very term imply inwardness and interiority. Consequently, it is within the inner dimension of Islamic tradition then that one must seek the origin of Islamic aesthetics and strengthen which has created and sustained it throughout the centuries. Prophet Muhammad and Hazrat Ali both are considered as the dominant personalities to symbolize the inner dimension of Islamic message in an articulate manner. Both Sunni and Shia Muslims have great regard and affection for them. The great masters of Islamic art have always shown a special love and devotion to them. It is only the Muhammadan grace which has made the sacred art of Islam possible, and it is the personality of Hazrat Ali, who was the founder of basic art such as calligraphy, etc., and Sufi orders, which has maintained the true spirit, or say the mysterious teaching of Islam. With the advent of Islam, calligraphy assumed a sacred status because of the fact that this was the script especially chosen by God to transmit his message to all human beings. Consequently, a need was felt to record the Quran and to design a beautiful style of writing for the message. All this played a central role in the development of a script. Simultaneously,
encapsulating clarity, legibility, and beauty. Thus, at this stage, Arabic script ceases to be merely the script but become Islamic calligraphy, embellished by trained and creative artists, scribes. The word Islamic is used with calligraphy to symbolize that the Arabic script had a transcendental or metaphysical foundation because it was the language of Quran, and the followers of Islam developed it in a several variants, well thought out of sacred, and regarded it as an expression both of art and of religion. The Islamic calligraphy has a metaphysical basis due to which it is well thought out as sacred art in Islamic culture. It has a distinctive spiritual message to convey. The foundation of the sacred calligraphy is the visual incarnation of the sacred word. Conclusion. Islamic aesthetics had its deep root in poetry, calligraphy, architecture, etc. Islam gave us an incredible legacy of architecture. The impact of Islamic architecture can be seen of every important construction of modern time. Islamic aesthetics touches upon every aspect of human life, and its every form is an echo of artist's soul, which undoubtedly establishes its spiritual relationship with the supreme creator of everything that relates to aesthetics. A Muslim artist or craft workers, while writing a word of God is in beautiful calligraphic form, or producing a piece of paper carpet using attractive colors, a scheme of preparing a miniature painting from Sadi's Gulistan or from Van Gogh's Qisas al-Anbiya, the history of Prophet, or from the Shahnama anthology of Iskandara Sultan, like view of Makkah with the holy place and Kaaba, a depiction of Prophet Yusuf story, or composing Sufi poetry and portraying natural object in his creative, like arabesque, and constructing a religious structure. Maybe he has some internet connection problem, but anyway, without further ado, comment go to Professor Dr. Chan Sumpan, please. Maybe his friend is joining us, can retell something, maybe. Can we wait for him? Okay, if can, we can. While we are waiting, I would like to ask one presenter, but in Thai language. If ท่านอาจารย์วันวิสาชัยโยแคนพูดไทยได้พูดภาษาอังกฤษได้หรือจะพูดไทยเตรียมไว้ด้วยนะว่าห้องอื่นเต็มหมดhe has come โอเคสวัสดีค่ะ I'm sorry I write my paper in Thai and I confused why I am in this room, and yesterday I called Pha Maha Sathian, and he told me I can speak I can speak my paper in Thai โอเคได้เพราะว่าโปรเฟสเซอร์ท่านอยู่ห้องนี้ก็เลยให้อาจารย์มาจอยห้องนี้ hello โอเคนะplease now it's time for comment ขออนุญาตพูดภาษาไทยเดี๋ยวนะคะท่านอาจารย์วันวิสาเดี๋ยวยังไม่ถึงเพราะว่าพรุ่งนี้ยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวรอก่อนท่านอาจารย์สมพันธ์เชิญท่านอาจารย์ please Pavest gone again
ตู้ใบ ปรึกษาท่านอาจารย์ว่าเราข้ามไปก่อนได้ไหมท่านอาจารย์เดี๋ยวค่อยกลับมาคอมเมนต์ตอนที่ท่านกลับมาอ๋อได้งั้นก็ อ่า เดี๋ยวแจ้งเขาว่าเดี๋ยวเราจะไปต่อที่คนอื่นเสร็จแล้วก็เดี๋ยวพอเขาเรียบร้อยก็เข้ามาแล้วค่อยคอมเมนต์ so we will give him a comment after after when we rejoin again so don't worry comment are there we will move to other presenter the next one is from Thai scholar who assistant professor Dr. พระมหามควินปุริสุตตโม from มหามกุฏ Buddhist University who is supposed to present the paper please maybe พระอาจารย์บุญยริศ you can speak on behalf of him please not more than 10 minutes okay Namaskar ท่านอาจารย์ครับ and good afternoon everyone this is time for my turn right yes okay ครับ good afternoon venerable sir and all the commentator operators and all teachers instructors here today I'm the representative for this paper this article to present about this article okay let me share the screen okay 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 yeah we can see clearly no problem okay ครับ so today I'm going to present about this article the doctrine of the Karma in a Buddhist perspective for in this paper I would like to talk about the first thing is about the four main essence in Buddhism is always very necessary for Buddhist people. The first one is about human beings are their own master. Excuse me, sorry. Let me. I have some. Okay, let me try to. Okay, correct now. I'm ready. Sorry. For the four main essences, the first one is about the human being are their own masters. Because in Buddhism, people human being is their own. It depends on their own action, their own karma, and human being are under no other power. It means that people, human beings, they depends on their own action, their own results, their own effort. Nobody can do this for you, and you need to take this your own action.
and human being can be escaped from suffering with their own effort and wisdom. When there is the suffering and or the unhappiness matter happen. By the way, the Buddhist, the Buddha also shows the way to escape, the way to destroy all of the suffering, and you can purify yourself, and you can escape from all the suffering. And the last one is about one is one own's refuge. Is this for my opinion, I think this point is very, very important, because this teaching try to empower human beings based on their own power, their own action. Nobody can do any bad or good for you, and you can do all the bad good action by yourself, and the bad or good you have done can reflect later for you. And for the meaning of the karma, especially, is based on the intention and deeds willingly done. Karma is the action with the willingness, with the intention. Every action by doing, by thinking, or by speaking, or the action can be the karmas, because it's based on intention and the willingness. And we create our own karma by ourselves through the body, speech, and the mind, and all our action through these three ways can cause the results, good or bad, for us in the next in the future. In the future, maybe this life of the next life, and these without intention or volition do not bring any about any future results. If people do anything without intention, their action may not be the karma, because they don't have the intention to do that action. And the karma in the five universal laws, in the five universal laws, there is embraces the karma. For the first one, Uttuniyama of physical or inorganic order is the seasonal phenomena of the wind or the rains, is about the natural happenings in the world. Everything's occur in the world. For example, the rainy season, or the season, and or the humid, the heat, or the coldness happening around the world is in this law. And the second law is about Pichaniyama. Pichaniyama is all the germs or the seeds, or we call physical or organic order. And for example, the rice produced from rice seeds, sugary taste from sugar cane or honey, peculiar characteristic of certain fruits. All of the breedings of animals and all the human being can be included in this law.
the rise and the risings of all organic beings can be in this law. And the first one is about Chitta Niyama, is about the fifth psychic law, or is about the mind, is about the function of the mind, the profession of the, for example, the processes of consciousness arising and perishing as consciousness, the constitute of consciousness, the power of the mind is about the function of the mind. And the next one is about Kama Niyama. Kama Niyama is about the other acts and the results. For example, desirable and undesirable acts produce corresponding good and bad result. Is about the other is about the law of the karma. The law of the karma. And the last one is about Dhamma Niyama. Dhamma Niyama, or the general law of cause and effects. This law may be conclude all of the other laws. The other law can be included in this law. And for example, the natural phenomenon occurring at the advent of the Bodhisattva in his last birth. And there are many kinds of karma, many kinds of karma in Buddhism. The first group may be based on the function. We are talking about the karma, the action based on the function. Karma have many types of function. The first one, reproductive karma, is conditioned. The future birth is called reproductive karma, or Chanaka karma. Is this kind of karma can predict the people can be born good or bad in the next life. And the second one, upatama karma, or supportive karma. This kind of karma which come near the reproductive karma and supports the reproductive karma. And the third one, obstructive karma. This kind of karma try to weaken, interrupt, and retard the fruition of reproductive karma. The next one, destructive karma. Destructive karma is more effective than the previous two one. Is effective than supportive karma and obstructive karma. Destructive karma is also destroy the whole force of the karma. Destructive karma can support or can unsupport, and can stop something happen in the future. And based on the intensity, karma can be, the kind of karma can be based on the intensity. The first one is quite very important for Buddhist people, and we need to observe about this. Karu karma or weighty karma is very, very serious, because this kind of karma is can have a very big effects in your life. For example, matricide, patricide, the murder of the Arahant, the wonder of the Buddha, and the creation of the schism in the Sangha. And the next one is about
ajinna karma or habitual karma. Is this kind of karma is about when people do this kind of karma gradually, everybody, every day, bit by bit until it's formed them as their own characteristic, and this kind of karma is will be attached in that person and can make that person have their own characteristic. And the next one is about proximate karma or asana karma. Asana karma is about when one does or remember an action immediately before the moments of dying. This is why when Buddhist people, I used to hear that when people they are going to die, they need someone to warn them, they need someone to be beside them and to encourage them to think some kind of good action, some kind of the merits they already done, because this kind of karma can lead you to the next life in good way or bad way. And the last one, accumulative karma or kataka karma is mean when all action that are not included in the others kind of karma above, and those actions soon forgotten belong to this category, and this is whereas the reserve fund in the particular being is can be accumulated by that person, and this kind of karma can lead you to be good or bad. When you have please try to conclude your paper. Okay, crap. Okay. Try to conclude. Okay, crap. So when you have done all the karma can give you the fruition. The fruition of the karma can give, if you have do the good thing, you can lead you to the good way, the good result. And vipaka as the fruit, vipaka is very important for Buddhist people because is make you to be good or bad in the next life or this life. And there is the way to stop this to stop the karma. The karma can make you to be in the circle of life, and if you want to destroy the circle of life, to escape from the circle of life, you need to observe yourself. You need to have the mindfulness to grow your own mindfulness, to practice the Buddha's teaching by doing by yourself. And this when you the past karma condition present birth and present karma in combination with past karma condition in the future, and we must cultivate insight to dispel ignorance and practice renunciation and patience to abandon craving. And we should study the Dharma and develop insight by investigating mental and physical phenomenon as in the way when they occur. Awareness, concentration, and objectivity will reveal their true natures. And okay, thank you for your attention.
Okay, now please, Professor อาจารย์สมพันธ์ ท่านปุญญริศ I think as you have written in your paper, we know that when we talk about the concept of karma in Buddhism, there is a key condition to determine what action to be called karma. This key concept is intention. But I think in detail, we can have so many problems how to judge whether or not this action has been performed with intention. For example, suppose I am a policeman and one night some people call to my police station. There is something wrong in the house. When I come to the house, the thing that I have seen is that a man is killing his wife. And when the man see me as the policeman, he run away from the house. I run behind him and shout, "Stop!" The man turned back and point the gun to me. My instinct said to me that the man is trying to killing me, so I shoot him, and the man died. I think when we talk about intention, the concept of intention means you have freedom to choose. If the person does not have freedom to choose, we cannot say that his action is done on the basis of intention. I think at that situation, I have no freedom to choose. The only thing that I can do is to shoot the man to protect myself. My question is, can you analyze the thing that I have said to you, whether or not my action as the policeman is based on intention? In my opinion, that action, when when someone killing someone or something, there are the intention already happened. Sometime that it happens. It happened when we are not observe it. It happened very fast, very quickly, rapidly. It's happened very rapidly. So if we, for example, when someone bites from the mosquito, and we automatically hit the mosquito, this action already happened with your own intention, but you try to protect yourself, that you haven't done that action because you are afraid of some results later, or something like this. This is my opinion. Venerable, I appreciate your answer. I know, I fully know that this is a hard question. But suppose you say that I killed the man for protection of myself. Is the action done on the basis of intention? The further thing that we have to receive is that I have done the wrong action. I am
a bad man. The question is why Buddhist ethics say that a man who does not hate other people, but the reason why he has to kill that person because he needs to protect himself. He has the family. To protect himself and his family is called by Buddhist ethics the wrong action. I think so many people in the world might not understand this thing. What do you think about this? If you want to protect your, if someone want to protect their family in this way, and they need to kill someone else, the action is, I think is still the bad karma because it's also in the five precepts, and in that the moment when someone see someone in the family die, someone in the family be killed in that moment, absolutely that he or she will have we have the anger, have the regrets. So this kind of emotion, the feelings is forms some kind of something to make some action, something to make some karma to without mindfulness. When someone try to they have to protect themselves, and they kill someone else. Killing people is still a bad karma, and this kind of bad karma is quite very still have the effects. This effect in the law, in the secular law, can be interpreted that you protect yourself from killing, from being killed. So but in the law of the karma, killing someone is still the bad karma, I think. Thank you, Venerable. I fully know it's a hard question to answer. Thank you very much. Next, please, Ajahn Khaimok. Venerable Bunyarit Apipanno, thank you for your presentation. I see the birds behind your screen. Birds. Oh yes, I have a bird. To make you feel relaxed. Okay. Okay. Beware of the bird. Yeah. It's make your presentation lively. Thank you so much. Thank you so much. Okay. You said that karma means action or doing driven by intention, which leads to future consequences. So good intention bring you good consequences. Bad intention bring you bad consequence. And we are the own master of our own karma by our own self, right? Yes. Yeah. You said that we create our own karma by our own self. In Buddhist perspective, it sounds okay. We understand this and we get this profound meaning easily. Okay. And karma maybe is the final answer for every event in our life. You see, own past deed,
กรรมเก่าเพราะกรรมเก่าเพราะกรรมทำให้เราเป็นเช่นนี้นะคะ karmic ripening นะคะเพราะว่ากรรมตามทัน something like that so we understand this easily because the way the upbringing or shape of us to be we live and we practice and according to this Buddhist perspective. But for the group of people who don't have similar background and believe like us, like my foreign friends, I would like to share this with you. Okay, volitional action is a matter of, they say to me, volitional action is a matter of internal faculty. You got it? Internal faculty mean the maybe psychological sense or inner feel, something like that. Disposition, tendency, attitude. You got it? Internal. Okay. Yeah, internal. Uh-huh. Yeah. But actually on our real life basis, in every walk of life, in every affair of life, our life, are you sure that we can use volition or intention to make a decision to solve a problem on our own? To solve the problem with your own volition. Yes, we can. The problem happen. Every problem happened around us can be solved with our own action, our own action with our intention. If we have a good intention to solve the problem in the good way, for example, if we want to help someone, if we want to help someone who's ill by taking them to the hospital, or if we want to see if we want to see some kind of the pollution, air pollution, or some kind of water pollution, and we bring our mind into the green way, we try to use the green energy, the green power, the green energy, and we try to use, for example, electrical vehicle, and we support some kind of something that prevents the environment with our action. We can solve the problem with volition. Oh, you said that if you have good intention, it brings you good consequence, something like that. Okay. The important thing that to make your papers perfect and productive is that you have to find some group or some opinion that is not that criticize you, something like that. Okay. So there are some group of Western scholars said that our life actions is socially conditioned. We are not our own master of life. We are under the influence of external forces, not the internal. Okay, I will change the internal faculty to internal force. Okay, to make you understand better. Okay, and Western scholars say that our life, even you or me or everyone, we are not our own master to use intention or volition to make a decision to solve the problem. We are socially conditioned. We are under the influence of socially, political, cultural, or institutional system. So, what is your opinion about this critique? Feel relaxed, it's okay. Sorry, I'm quite excited because this may be my first my first. You're doing good. You're great. From my opinion, socialized
Socially Uh, conditioned. Our life is socially conditioned. socially conditioned. Yes. Socially conditioned. Human beings are social. We live in the society, and we have to meet. We have to meet a lot of people in every day, and we every day when we meet anyone in the society, that way we can produce some kind of bad or good karma to each other. If we don't have mindfulness to control our action, our speech, or our mind, we can do something. We can do something which everyone in the bad way. If we have done something in the bad action with someone, for example, we lying them, or we hurting them, or we make them suffer, unhappy with something, that action can lead to the bad karma in the future, because we already attached with that person. We have done that action by ourselves to others. And so the mindfulness, the consciousness is very crucial when someone needs to live in the society, and they don't want to hurt or to make anyone suffering, or don't to make anyone in the bad way. We need to observe ourselves and try to do or speech with that one, with that person carefully, and with the good intention to make the good karma with them. And the most important for Buddhist people, or maybe everyone, if we, for example, if someone hurt me or lie me and or make me suffering something, make me unhappy, we need to, I have to forgive them. The forgiveness is very important. The forgiveness is very important to destroy the threat of karma which other people in the society. That's my opinion, my answer. Thank you for your answer. So just a comment that I need you to think about it, and maybe this is a critic from Western scholar regarding to the concept of karma, something like that. Thank you so much. Venerable, after hearing your presentation, I feel something okay, but to make it better. So this is not a kind of comment, but I would like to suggest for the improvement. When it comes to the concept of karma, Lord Buddha also said clearly that this concept is not for general people to understand easily, very difficult, because there are many factors involved. Therefore, if you want to make this as the topic academically, please try to provide the example like a dilemma case
and discuss based on that concept. The paper that you have presented, I found that is very informative, but I ask myself, in those informative for what? This is what you make in your paper. Okay. For the theory of karma, I do not deny that you have some knowledge on this doctrine. But for the paper, academic paper that I'm talking about, please try to specify the area where you want to discuss and try to give the example related to that concept. Just now I heard Professor Dr. Sompan try to argue about the dilemma in human life. It's not one-way direction that we just follow and then everything completed. You will see that in daily life we face a lot of difficulties. I'll take for example, the present Prime Minister, he has a lot of duty. So to be able to maintain as a private as well as the public figure, he may face a lot of dilemma. And those dilemma, how could he solve successfully? Okay, I would like to see what I want to see in the contemporary academic work is how we put the concept of karma into our understanding properly. Different people, different karma, but yes, for the metaphysical viewpoint of karma in Buddhism may not be different, but the detail of our action when it comes to ethical dimension, that is big issue. We have to take a look one by one in great detail. Okay, so this paper will be a good paper. But for now, in terms of information, in terms of theory, in terms of explanation, I am satisfied by your presentation. No problem. But what I would like to know more and what I really want to see is how deep that you can develop your paper. And to be deeper than this, so you need to put the dilemma of each case. There are many cases in our daily life, in the contemporary society. There are many. For example, the present now the war between Ukraine and Russia. We found that there are many people in Thailand, some support, some deny, and some just remain silent. What we do? And there are many. Okay. Okay. Next, is there any question for our scholar, for our attendant here? Want to raise to him regarding this concept? We admire your effort. We admire your effort. Thank you so Sir, much. if you allow me, I have a question, please. Yes, please. Yeah. The presentation was good, but it is really a tough subject or topic to discuss, and I can understand it is difficult to narrate everything in this small span of time. But I would like to know what is the basic difference between karma and sankhara, and what are the reasons you have not included sankhara when you're talking about karma. First question. And another question is, the second slide in your presentation says that deeds without intention or volition do not bring about any future. Now, isn't this contradictory to the concept of mindfulness? If slumber is the solution to the problem of future, means the whole deliverance of Buddha is about removing the future of births and deaths. And if having no volition means having slumber is the solution, then why do we all talk about mindfulness? So I would like to know your opinion regarding these two things. Thank you. Pardon me. Can you ask again? Yes. You want me to repeat the first question or the second or both? You can repeat the first question for him one by one. He has some problem with concentration because your question is quite tough. Yes, I can understand. My question, dear, is
that when we are discussing karma, the concept of karma, how it is related with sankhara, sanskar, means volitional impressions, means karmic impressions, isn't it? So what are the reasons you did not include sankhara in your presentation when you are discussing about karma? This is my first question. Sankhara and karma. Karma is our action. What we have done, what we have speech, and what we have thought, our karma is the factor, is the main factor to form samsara, to form what we have, what we have been in this life. We have been in like this figure. We was born in to be this person. We have, for example, someone's was born in with a good family. Someone is a good person. Was born in a good family. Someone is not good person and was born in a bad family, because of everything is everything have related together. They related together. What we have done is form our body, is form our life, and this and our karma form our life in this life and can predict to the next life. That's the relation between karma and samsara. Yeah. The second question. So, next question. So next question is that in his slide, in his second slide, the last point he has written that deeds without intention or volition do not bring about any future. So my understanding about non-volition or non-intention is a kind of slumber. I mean, the people who are gross of gross consciousness, who do not have any intention or any volition, can we infer that they do not have future because they do not have intention or they do not have volition? Means slumber cannot be the solution, isn't it? So it is contradictory to the concept of mindfulness, where we are managing every impulse, every thought in a rightful way, where the sankharas are eliminated, so that we do not create more karma. Isn't it? As Professor Somparna gave an example of saving life, means killing someone in order to save myself. Means first of all, we have to see the whole picture. Means why I am in that situation where I am being subjected to such kind of arrangement of incidences where I have to take this tough decision. And even when I'm taking this tough decision is because of my attachment towards myself or my family. And this attachment, this craving is keeping us eternally bound. So we see in Jatak and in manuscripts that we have to overcome all these desires, these attachments, in order to have perfection. And until and unless we are perfect, we are eternally bound to be doomed. Means we are in this vicious circle. Nobody can escape it without attaining that purity of all what we call 12 paramitas, isn't it? So we have to see everything, all teachings in totality. Means we cannot isolate one concept and try to analyze it in isolation with other concepts. Please respond. And your question is about what we have done.
what about the karma can lead us to the next life? I'm right. For the if someone who was born in a poor family, someone who was born in a family or in the region with difficulties, however, but everyone can improve themselves, can improve themselves, can live themselves to free from the suffering from that kind of unhappiness and with from difficulty by they need to cultivate themselves with a good action. They need to learn about the law of the nature, the law of the karma. They need to understand about this first, and then they need to improve themselves with their own action. They need to, for example, if they want to avoid from the difficulty, they need to have some kind of education. They need to be educated. They need a chance, and when they have a chance with education, they need to learn and to study, and they need to cultivate themselves with a good teaching, with moralities and ethics, and then they can improve themselves in the religion, in the religion, in the teachings of that religion, and that's the teaching of the religion can, for example, in the Buddhism, when we teach about the karma and people know about the karma, the bad karma, the good karma, they will observe, they will be aware of their own action, and if they feel fear of suffering, feel fear of the birth, the age, the illness, and the days, they need to follow the teaching of the Lord Buddha. They need to follow the 5 precepts. They need to observe their speech, their action, or their thoughts, their mind with the teaching, and not try to perform the bad things to others in the future. The case is like this. I think, for example, a person who in a coma state, or a person who sleep unconsciously. Is there anything that a person needs to do with karma? I think the question is like what I am saying now, but it's not the answer that you just given in general. The question that Professor Botera tried to ask, right? He tried to refer to a person who is under, slumber state. Slumber state is like a person who unconscious, right? Because karma almost deal with consciousness. But if we are unconscious, what to do with karma? Is that what you asking, sir? I think this is exactly. I was asking the same. Yes. Okay. ท่านจันทร์พันธ์จะมีเพิ่มเติมหน่อยไหม No, I think I understand Venerable Bunjaritna.
all the comment and question posed to you are deeply philosophical, and I do not hope you can respond to all of them clearly, but I think our comment might be very useful for you to think about the concept of karma in Buddhism. Thank you. Okay, that's it. Is there any question? So if we do not have a question more, so we will move to Thai version. If those who attend our seminar room who cannot understand Thai, you may leave for some now, and if you want to just want to appreciate our function, please remain here. So I put Ajahn Vanvisa here because our professor is here. I don't like to move him to another room again and again. And more importantly, other rooms almost full. They have 6-7 papers, but this room, since some presenter did not want to present his paper due to his personal reason, so I just I have some reason. Therefore, please understand this, Ajahn Vanvisa. Now it's going to be her turn to present the paper. This paper is very important at the present society, religion and religious pluralisms of Buddha Bhikkhu. She will present in Thai, and we will give her comment in Thai as well. But if our professor here, if he want to express comment in English, he may see as he wish. Okay, please. เชิญท่านอาจารย์ ค่ะขอบคุณค่ะ I will share my slide. เขียนเปเปอร์ภาษาไทยนะคะแล้วก็เตรียมพรีเซนต์ภาษาไทยมานะคะขออนุญาตนะคะนำเสนอเป็นภาษาไทยนะคะเรื่องการไม่มีศาสนากับพหุนิยมทางศาสนาของพุทธทาสภิกขุนะคะวัตถุประสงค์นะคะของการเขียนบทความวิชาการนี้ก็คือเพื่อที่จะศึกษาปัจจัยที่ทำให้จำนวนคนไม่มีศาสนามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นและ2นะคะก็ศึกษาพหุนิยมทางศาสนาของพุทธทาสภิกขุนะคะแล้วก็ไปวิเคราะห์นะคะเพื่อจะเสริมสร้างความเข้าใจอันดีของผู้ที่มีความเชื่อทางศาสนาต่างกันให้อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติปัจจุบันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าคนที่ไม่มีศาสนามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะคะจากผลสำรวจขององค์การพิวนะคะก็พบว่าคนที่ไม่มีศาสนามีมากเป็นอันดับ3เลยนะคะของโลกนะคะที่เขาสำรวจมารองจากศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลามแล้วก็จะพบว่านะคะประเทศที่มีผู้ไม่นับถือศาสนามากที่สุดก็คือประเทศจีนถึง700ล้านคนค่ะรองลงมาคือญี่ปุ่น72ล้านคนนะคะและสหรัฐอเมริกากว่า51ล้านคนนะคะแล้วก็นักวิชาการทางด้านศาสนวิทยานะคะก็คาดการณ์ว่าจะมีผู้ที่ไม่นับถือศาสนาเพิ่มมากขึ้นนะคะถึง20%นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะก็เลยนำมาเขียนเป็นบทความค่ะนะคะเรื่องนี้จริงๆแล้วตอนที่สอนในชั้นเรียนนะคะก็ได้ชวนนักศึกษานะคะอภิปรายในชั้นเรียนด้วยนะคะก็พบว่านักศึกษาส่วนใหญ่นะคะก็ไม่ได้นับถือศาสนานะคะแต่เขาก็มองว่าเขาก็ยังสามารถที่จะเป็นคนดีได้อยู่นะคะตรงนี้มันก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะคะนะแต่คนที่นับถือศาสนาเนี่ยนะคะก็มักจะมองนะคะคนที่ไม่นับถือศาสนานะคะว่าเป็นคนไม่ดีนะคะไม่มีศาสนาเป็นคนไม่ดีเพราะฉะนั้นนะคะในบทความเนี้ยนะคะก็จะมา
นะคะนำแนวคิดของท่านพุทธทาสนะคะเอามาวิเคราะห์นะคะทำยังไงนะคะที่จะทำให้คนที่มีความเชื่อทางศาสนาแตกต่างกันนะคะหรือแม้แต่คนที่นะคะประกาศตนว่าไม่มีศาสนานะคะสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ในสังคมอย่างสันติค่ะนะคะอันนี้คือเป็นวัตถุประสงค์นะคะของการเขียนบทความวิชาการในครั้งนี้นะคะการไม่มีศาสนานะคะภาษาอังกฤษใช้คำว่าreligion หรือคำว่า no religion มันหมายถึงอะไรนะคะเรามาดูคำกัดความก่อนนะเพราะฉะนั้นมันจะมีคำจำกัดความเนี่ยนะคะอยู่หลายนัยยะด้วยกันนะคะหรือว่าอยู่หลายความหมายด้วยกันคนบอกว่าไม่มีศาสนาเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าเขาไม่ได้สนใจศาสนาใดศาสนาหนึ่งโดยเฉพาะแต่เขาทำการศึกษาทุกศาสนาโดยรวมนะคะหรือนะคะอาจจะมีความหมายว่านะคะเป็นผู้ที่ปฏิเสธการนับถือศาสนานะคะหรือนะคะอาจจะหมายถึงนะคะการไม่มีศาสนาเนี่ยอาจจะเข้าใจได้ว่าหมายถึงนะคะอาเทวนิยมก็คือเป็นผู้ที่ไม่นับถือพระเจ้านะคะหรืออายยนิยมนะคะก็คือมันยังไม่สามารถที่จะบอกได้ชัดนะคะว่าตกลงแล้วพระเจ้ามีอยู่หรือไม่มีอยู่นะคะวิมุตตินิยมนะคะไม่ใช่วิมุตตินะคะวิมัตตินิยมนะคะก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องสงสัยอยู่นะคะเพราะว่ามันยังพิสูจน์ไม่ได้จริงๆแล้วมันก็พิสูจน์ไม่ได้หรอกนะคะสิ่งที่มันอยู่เหนือธรรมชาตินะคะเป็นความจริงของสุดทางศาสนามันพิสูจน์ไม่ได้นะคะเป็นเรื่องของความเชื่อนะหรือการไม่มีศาสนาเนี่ยนะคะมันก็อาจจะหมายถึงมนุษยนิยมแบบฆราวาสนะคะก็คือเป็นหลักความเชื่อนะคะนะอาจไม่ได้นับถือศาสนาใดศาสนาหนึ่งนะคะแต่ว่ามันมีหลักความเชื่อที่เป็นของตนเองก็ได้นะคะนั้นปัจจัยนะคะที่ทำให้คนไม่มีศาสนาเพิ่มขึ้นนะคะก็จะพบว่าหนึ่งก็คือแนวคิดสมัยใหม่ที่ตอบสนองความรู้สึกของบุคคลได้มากกว่านะคะได้แก่แนวคิดแบบวิทยาศาสตร์นะคะที่ทำให้คนเนี่ยคิดแบบเป็นเหตุเป็นผลนะคะเพราะฉะนั้นศาสนานะคะมันเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะมันพิสูจน์ไม่ได้นะคะแบบวิทยาศาสตร์นะคะเพราะฉะนั้นเราอยู่ในยุคของคนที่คิดแบบเป็นเหตุเป็นผลนะคะเชื่อในสิ่งที่มันพิสูจน์ได้ตรงนี้นะคะศาสนาก็ไม่สามารถที่จะตอบสนองตรงนี้ได้นะหรือว่าแนวคิดแบบประชาธิปไตยนะคะเราจะเห็นได้ว่าในโรงเรียนเนี่ยตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วนะคะก็ต้องเรียนศาสนาพุทธนะคะถูกบรรจุอยู่ในหลักสูตรนะคะแต่ว่าศาสนาอื่นก็ไม่ค่อยได้เรียนนะคะก็มีเรียนบ้างนะคะแต่ว่าเรียนก็เรียนเพียงแค่เล็กน้อยนะคะแต่ว่าศาสนาพุทธนี่คือเป็นหลักๆเลยนะคะหรือบางทีอาจารย์ก็ให้นั่งสมาธินะคะก็เหมือนกับว่าถูกนะคะเหมือนถูกบังคับให้เกิดขึ้นมานะคะแล้วก็ให้นับถือศาสนาพุทธนะคะเพราะฉะนั้นแนวคิดแบบประชาธิปไตยเนี่ยเน้นในเรื่องของสิทธิเสรีภาพนะคะเพราะฉะนั้นก็มองคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็มองว่านะคะการที่จะนับถือศาสนาใดก็ตามเนี่ยนะคะมันก็ควรที่เขาเนี่ยนะคะจะเป็นผู้ที่เลือกจะนับถือศาสนาเองนะคะไม่ได้นับถือศาสนาตามครอบครัวหรือว่าตามอะไรสังคมที่มีมาแต่กำเนิดนะคะปัจจัยที่สองนะคะก็คือบุคคลมีความเป็นปัจเจกบุคคลสูงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้นะคะก็เป็นสังคมที่ค่อนข้างจะเป็นแบบปัจเจกบุคคล individual นะคะเพราะฉะนั้นอิทธิพลของศาสนานะคะก็มีบทบาทต่อวิถีชีวิตของผู้คนน้อยลงปัจจัยที่3นะคะก็คือความเสื่อมศรัทธาในศาสนานะคะอย่างเช่นอะไรนะคะอย่างเช่นบางพิธีกรรมนะคะก็จะเห็นได้ว่างมงายนะคะไสยศาสตร์เนี่ยนะคะจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่พุทธแท้หรอกนะคะแต่ว่าบางทีก็เข้าใจว่าเฮ้ยมันพระสงฆ์ทำอย่างเงี้ยนะคะก็ถ้าคนไม่ได้เข้าใจหลักพุทธศาสนาจริงๆนะคะก็เห็นว่าเป็นพิธีที่งมงายแล้วก็เสื่อมศรัทธานะคะหรือว่าผู้นำทางศาสนานะคะก็มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะตรงนี้ก็ทำให้มีความเสื่อมศรัทธาในศาสนาปัจจัยที่4นะคะก็คือประสบการณ์ส่วนตัวนะคะที่มีต่อศาสนาที่ตนเคยนับถือนะคะ
ก็อาจจะเห็นจากบุคคลใกล้ชิดนะคะหรือว่าบุคคลภายในครอบครัวนะคะอาจจะมีความหลงงมงายนะคะแล้วก็ไม่ได้เข้าใจนะคะหลักธรรมคำสั่งสอนของศาสนาที่แท้จริงค่ะนะคะก็ทำให้เกิดความเสื่อมศรัทธานะคะแล้วก็ไม่อยากที่จะนับถือศาสนาคนนี้ในสังคมเราเนี่ยนะคะก็คนที่ไม่มีศาสนาก็อาจจะมองว่าเป็นคนไม่ดีหรือเปล่านะคะแล้วเราจะตัดสินความดีความชั่วได้ยังไงนะคะแล้วก็มักจะถูกมองว่าเป็นเกิดความสงสัยอะค่ะนะคะว่าเป็นคนไม่ดีนะคะก็อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งกันได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมาศึกษาพหุนิยมทางศาสนาค่ะนะคะเพราะพหุนิยมทางศาสนาเนี่ยมองนะคะมองถึงฐานะของศาสนาต่างๆนะคะในฐานะที่มันเท่าเทียมกันนะคะคราวนี้เรามาดูทฤษฎีพหุนิยมทางศาสนาก่อนนะคะโอเคฐานะทางศาสนาทั้งหลายเนี่ยนะคะนะเวลาเราพูดถึงศาสนาเนี่ยมันจะมีอยู่3ทฤษฎีด้วยกันนะคะ1ก็คือ exclusivism นะคะอันนี้ก็คือเป็นทัศนะที่เห็นว่ามีศาสนาอยู่เพียงศาสนาเดียวเท่านั้นที่มีหลักคำสอนที่ถูกต้องเป็นจริงและสามารถนำไปสู่จุดหมายสูงสุดทางศาสนาอันนี้เป็นทัศนะที่เห็นถึงความไม่เท่าเทียมกันนะคะมีเพียงแค่ศาสนาตนเองเพียงเท่านั้นเนอะนะคะอย่างเช่นคำพูดที่บอกว่านอกศาสนาจักรไม่มีทางรอดเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่นับถือพระเจ้าคุณก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงความจริงสูงสุดได้อันนี้คือไม่เท่าเทียมกันนะคะต่อมานะคะ inclusivism นะคะอันนี้นะคะก็ยอมรับศาสนาอื่นได้มากขึ้นนะคะแต่ก็ยังอยู่บนฐานของความไม่เท่าเทียมกันอยู่นะคะเพราะทัศนะนี้เห็นว่าแม้ว่าจะมีเพียงศาสนาเดียวนะคะที่สามารถเข้าถึงความจริงสูงสุดได้ศาสนาอื่นนะคะก็เข้าถึงได้เหมือนกันแต่เข้าถึงได้เพียงแค่บางส่วนเท่านั้นไม่ใช่ความจริงสูงสุดนะคะเพราะฉะนั้นศาสนาอื่นเข้าถึงได้เหมือนกันแต่ยังไม่เข้าถึงนะคะได้สูงสุดนะคะอันนี้ก็ยังเห็นถึงความไม่เท่าเทียมกันอยู่นะคะต่อมานะคะ pluralism นะ pluralism นะคะพหุนิยมทางศาสนานะอันนี้ก็คือเป็นทัศนะนะคะที่เห็นว่าฐานะของศาสนาต่างๆนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งศาสนาที่เป็นกระแสหลักนะศาสนากระแสหลักนะคะอย่างเช่นศาสนาพุทธคริสต์อิสลามฮินดูนะคะนะก็คือทุกศาสนามีความเท่าเทียมกันนะคะมีความเท่าเทียมกันโอเคค่ะคราวนี้ของท่านพุทธทาสนะคะดิฉันก็วิเคราะห์ว่าเป็นแนวคิดแบบพหุนิยมทางศาสนาค่ะนะคะเพราะว่าท่านพุทธทาสก็นะคะเห็นว่าทุกศาสนาเท่าเทียมกันค่ะนะคะทำไมท่านถึงเห็นว่าทุกศาสนาเท่าเทียมกันนะคะท่านนะคะเริ่มแรกเลยนะคะเริ่มแรกเลยที่ท่านเสนอพหุนิยมทางศาสนานะคะเพราะว่าท่านก็เห็นถึงนะคะความล้มเหลวของการเผยแพร่ศาสนาที่ขัดแย้งกันต่างก็แย่งศาสนิกชนนะคะแล้วมันทำให้มันไม่เกิดประโยชน์นะคะแล้วมันก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะไม่ทันกับโลกวัตถุนิยมที่แย่งคนไปจากศาสนาเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นในผลงานนะคะของท่านเรื่องปณิธาน3ประการนะคะท่านก็ได้ตั้งปณิธานไว้อยู่3ข้อด้วยกันนะก็คือการทำความเข้าใจระหว่างศาสนาแล้วก็ทำให้ทุกคนเข้าถึงหัวใจของศาสนาของตนนะคะแล้วก็ช่วยดึงคนออกจากวัตถุนะอันนี้คือในงานเรื่องปณิธาน3ประการนะคะในยุคเริ่มต้นนะคะงานท่านพุทธทาสเยอะมากเลยค่ะนะคะทีนี้นะคะท่านพุทธทาสเนี่ยนะคะท่านก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งนะคะของศาสนานะคะก็คือศาสนาก็ต่างแบบว่าแข่งแย่งใช่ไหมศาสนาตนเองดีกว่าใช่ไหมคะแย่งศาสนิกใช่ไหมคะนั้นท่านก็เลยบอกว่าเฮ้ยทุกศาสนาเนี่ยนะคะก็คือมองทุกศาสนาเท่าเทียมกันเพราะว่าทุกศาสนาสามารถจะเข้าถึงความเป็นจริงนะคะความเป็นจริงได้นะคะก็คือความเป็นจริงได้แบบความเป็นจริงที่เป็นภาวะเดียวกันนะคะทำไมท่านถึงมองว่าเท่าเทียมกันเพราะเข้าถึงความเป็นจริงที่เป็นเอกภาวะนะคะความเป็นจริงที่เป็นภาวะเดียวกันเพราะทุกศาสนาสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะการดำรงอยู่ของมนุษย์นะคะจากการมีตนเอง
เป็นศูนย์กลางมาสู่การมีความเป็นจริงสูงสุดเป็นศูนย์กลางนะคะก็คือจากself centeredness นะคะ to reality centeredness นะคะหรือว่าเปลี่ยนจากอัตตานะคะไปสู่อนัตตานะคะละความเห็นแก่ตัวนะคะเพราะฉะนั้นทุกศาสนาตรงนี้นะคะมีทุกศาสนาค่ะนะคะแต่ที่ศาสนาแตกต่างกันนะคะก็คือเพียงแค่รูปแบบของการนำเสนอของแต่ละศาสนาที่เป็นไปตามภาษาและวัฒนธรรมนะคะตรงนี้มันเลยทำให้แต่ละศาสนามันดูแตกต่างกันค่ะแต่ถ้าเราเข้าใจถึงแก่นแท้นะคะของหลักคำสอนของศาสนาแล้วเนี่ยก็จะพบว่าทุกศาสนานะคะก็คือต้องการที่จะให้ให้มนุษย์เนี่ยนะคะละนะคะความเห็นแก่ตัวนะคะแล้วก็พ้นจากความทุกข์ค่ะนะคะอันนี้คือทุกศาสนามีเหมือนกันค่ะนะคะเข้าถึงความจริงอันเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นทุกศาสนาเท่าเทียมกันนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นแนวคิดนะคะเป็นแบบพหุนิยมนะคะทางศาสนาคราวนี้ท่านนะคะได้แก้นะคะปัญหานะคะความขัดแย้งทางศาสนาเนี่ยนะคะท่านก็เลยเสนอแนวคิดเรื่องภาษาคนภาษาธรรมค่ะนะคะภาษาคนเนี่ยมันไม่ได้บ่งถึงความเป็นจริงอะค่ะนะคะเป็นภาษาที่ไม่บ่งความเป็นจริงเป็นภาษาที่มนุษย์นะคะที่ใช้สื่อสารกันนะคะแต่ภาษาธรรมเนี่ยนะคะเป็นภาษาที่บ่งถึงความเป็นจริงค่ะนะคะคราวนี้นะคะตอนที่อ่านงานนะคะในช่วงต้นนะคะก็รู้สึกว่าจะมีบาทหลวงนะคะของศาสนาคริสต์นะคะก็มาถามถึงศาสนาถามถึงหลักคำสอนของศาสนาพุทธนะคะในช่วงแรกท่านก็ยังไม่ได้มีแนวคิดแบบพหุนิยมอย่างชัดเจนนะคะก็จะเป็นแบบยังไงอ่ะก็ยังมองว่าศาสนาพุทธเนี่ยก็ยังเป็นศาสนาที่ดีอยู่นะคะเป็นออกไปในแนวของ exclusivism นะคะแต่ในช่วงหลังเนี่ยนะคะแนวคิดถ้าเราไปดูพัฒนาการนะคะก็จะเป็นแบบว่า inclusivism นะคะนะแต่พูดถึงนะคะในการตีความภาษาคนภาษาธรรมเนี่ยนะคะอย่างเช่นอะไรนะคะอย่างเช่นคำว่าพระเจ้าเนี่ยนะคะพระเจ้าตามทัศนะของศาสนาคริสต์ก็คือผู้สร้างโลกผู้ควบคุมโลกผู้ทำลายโลกนะคะนะซึ่งนะคะท่านก็ตีความนะคะบอกว่าจริงๆแล้วก็พระเจ้าเนี่ยก็คืออะไรนะคะจริงๆแล้วพระเจ้ากับกฎธรรมชาติเนี่ยนะคะจริงแล้วก็คือสิ่งเดียวกันนะคะอันนี้คือถ้าเราเข้าใจภาษาธรรมนะคะเราก็คือเรากำลังพูดถึงความเป็นจริงที่เป็นภาวะเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่จำเป็นต้องไปทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะคือถ้าเราดูจากภาษาแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าท่านพุทธทาสอาจจะมีการวิเคราะห์ภาษาเนี่ยนะคะอย่างเช่นที่บอกไปเนอะนะคะพระเจ้านะคะก็เท่ากับกฎธรรมชาตินะคะหรือว่านะคะอะไรอะไม้กางเขนค่ะนะคะไม้กางเขนในศาสนาคริสต์นะคะท่านพุทธทาสก็มาตีความนะคะว่าจริงๆแล้วมันก็คือการละนะคะการละอัตตานั่นเองนะคะก็คือไม้กางเขนไอใช่ไหมคะแล้วก็ขวางใช่ไหมคะก็คือตัดไอใช่ไหมก็คือตัดตัวกูของกูก็คือให้เราละจากอัตตาคือถ้าเราดูจากภาษาแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะไปทาง inclusivism ใช่ไหมคะเพราะว่าตีความไปในทางแบบอธิบายไปในแนวทางของพุทธศาสนานะคะแต่ตรงนี้นะคะดิฉันว่าก็แต่ถ้าเราดูถึงหลักธรรมคำสั่งสอนแล้วเนี่ยนะคะแก่นแท้แล้วเนี่ยนะคะดูถึงความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็คือทุกศาสนาเนี่ยนะคะก็คือเข้าถึงความเป็นจริงนะคะเข้าถึงความเป็นจริงภาวะเดียวกันนี่แหละก็คือต้องการให้คนเนี่ยละความเห็นแก่ตัวแล้วก็ต้องการจะพ้นทุกข์ถ้าเราดูจากแก่นของศาสนาแล้วเนี่ยก็จะพบว่าก็จะเป็นแนวคิดแบบพหุนิยมทางศาสนาค่ะนะคะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะมาทำความเข้าใจนะคะภาวะความเป็นจริงเนี่ยนะคะตามแนวคิดท่านพุทธทาสนะคะก็จะอาจจะอธิบายได้นะคะในหลักคำสอนนะคะ2เรื่องด้วยกันก็คือเรื่องอิทธัปปัจจยตานะคะก็คือกฎธรรมชาติที่มีอยู่ในสิ่งต่างๆนะคะแล้วก็เรื่องของธรรมะ4ความหมายนะคะ
ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในตัวของกฎธรรมชาตินะคะในตัวของกฎธรรมชาตินี่ก็คือตรงกับพระเจ้าอะค่ะนะคะในศาสนาคริสต์โอเคนะคะเพราะฉะนั้นนะคะแม้ว่าพุทธทาสภิกขุนะคะจะใช้ภาษาทางศาสนาเป็น inclusivist อยู่บ้างนะคะก็คืออธิบายนะคะไปตามแนวทางของพุทธศาสนานะคะแต่ถ้าเราดูถึงแก่นแล้วเนี่ยถึงการเข้าถึงความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็คือทุกศาสนาเข้าถึงความเป็นจริงนะคะเดียวกันค่ะเป็นเอกภาวะนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะอันนี้ก็คือนะคะวิเคราะห์นะคะว่าก็คิดว่าท่านพระธาตุเนี่ยมีแนวคิดแบบพหุนิยมทางศาสนาแบบเอกภาวะ absolute religious pluralism ก็คือความเป็นจริงมีเพียงหนึ่งเดียวค่ะนะคะคนนี้การไม่มีศาสนานะคะกับพหุนิยมทางศาสนาของท่านพุทธทาสนะคะก็จะเห็นได้ว่านะคะท่านพุทธทาสก็เห็นว่าทุกศาสนาก็มีเรื่องมีจุดหมายเหมือนกันนะคะก็คือต้องการให้คนเนี่ยละความเห็นแก่ตัวแล้วก็ให้คนเนี่ยพ้นทุกข์นะคะแม้ว่าการตีความของท่านพุทธทาสอาจจะไม่ตรงกับคัมภีร์ของนิกายหรือศาสนานั้นๆนะคะตามที่แต่ละศาสนาเข้าใจนะคะก็ตามนะคะโดยท่านพุทธทาสก็มีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างสันติภาพให้แก่ชาวโลกโดยพยายามเชื่อมโยงศาสนาต่างๆเข้าด้วยกันดังที่ท่านพุทธทาสนะคะได้กล่าวว่าวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของผู้ก่อตั้งในทุกศาสนาก็คือความเป็นประโยชน์แก่มนุษยชาตินะคะความที่ไม่บรรลุผลนะคะเพราะสาวกตีความภาษาธรรมผิดพลาดเพราะไปยึดกับภาษาคนทำให้โลกต้องเผชิญกับความยุ่งยากและความขัดแย้งระหว่างศาสนานะคะอันนี้ก็คือเป็นนะคะอันนี้คือความขัดแย้งเนี่ยเราไปติดกับไอ้ภาษาคนนะคะแต่ถ้าเราเข้าใจแก่นแล้วเนี่ยเข้าใจภาษาธรรมแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ต้องทะเลาะกันค่ะเรากำลังเข้าถึงความเป็นจริงเดียวกันนะคะทุกศาสนาก็มีความปรารถนาดีนะคะต่อศาสนิกชนนะคะโอเคนั้นท่านพระธาตุก็เลยเสนอแนวคิดนะคะให้นับถือศาสนาในลักษณะที่ปราศจากศาสนาก็คือไม่ยึดติดกรอบอยู่ในคัมภีร์ศาสนาแต่ให้มองที่เนื้อแท้ก็คือตัวธรรมที่มีลักษณะเดียวกันนะคะก็คือมีลักษณะเป็นเอกภาวะนะก็คือภาวะเอกภาวะก็คือภาวะหนึ่งเดียวนะคะเพราะทุกศาสนาสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงการดำรงอยู่จากการมีตัวตนเป็นศูนย์กลางไปสู่การมีความเป็นจริงเป็นศูนย์กลางค่ะเพราะฉะนั้นทุกศาสนาเท่าเทียมกันนะคะคราวนี้นะคะดิฉันก็มามองนะคะการไม่มีศาสนานะคะจริงๆแล้วจากที่คุยกับนักศึกษานะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีศาสนากันนะคะแล้วถามว่าเฮ้ยเราจะมีอะไรเป็นหลักยึดล่ะนะคะเขาก็บอกว่าไม่มีศาสนาสามารถเป็นคนดีได้ไหมนะคะเขาก็บอกว่าเป็นคนดีได้นะคะแล้วจะมีอะไรเป็นหลักยึดล่ะนะคะเขาก็มองว่านะคะก็ทุกคนก็มีมโนธรรมค่ะนะคะมโนธรรมสำนึกนะคะที่จะสามารถบอกได้ว่าอะไรดีอะไรชั่วนะคะแต่ทั้งเนี้ยมโนธรรมเนี่ยนะคะอ้าวแล้วเราจะรู้ได้ไงนะคะมโนธรรมของแต่ละคนเนี่ยนะคะมันก็พิสูจน์ไม่ได้ใช่ไหมคะแล้วก็เราจะบอกได้ไงว่ามโนธรรมของใครถูกของใครผิดมันอาจจะเกิดความขัดแย้งกันก็ได้ใช่ไหมคะของคนนึงบอกว่าถูกอีกของคนนึงบอกว่าผิดแล้วของใครเราถูกผิดแล้วจะตัดสินยังไงนะคะตรงนี้ดิฉันมีความคิดเห็นว่าคือถ้าเราใช้มโนธรรมสำนึกนะคะเรามีความเห็นนะคะโดยเรามีความเห็นอะโดยที่เราแบบด้วยความจริงใจอะค่ะด้วยการไม่เอ็นเอียงอะค่ะนะคะด้วยการที่เราตัดสินแล้วเรารู้สึกว่ามั่นใจว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะแล้วเราไม่ได้เกิดความสงสัยนะคะเราไม่ได้ตัดสินเอาเหตุผลนะคะที่จะมาเข้าข้างตนเองเพื่อผลประโยชน์ของตนเองนะคะดิฉันคิดว่าเราทุกคนก็น่าจะพอบอกได้นะคะว่าอะไรมันถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีศาสนานะคะจะบอกว่าเฮ้ยเขาไม่มีอะไรเป็นที่ยึดเหนี่ยวเลยนะคะมันก็ไม่ใช่นะคะจริงแล้วคนไม่มีศาสนาเขาก็มีหลักนะคะเขาก็มีหลักการนะคะในการดำเนินชีวิตของเขาค่ะนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คนไม่มีศาสนาก็คืออาจจะบอกได้ว่าเป็นศาสนาอีกรูปแบบหนึ่งค่ะนะคะถ้ามองแนวคิดของ
ท่านพุทธทาสนะคะมาวิเคราะห์เนี่ยนะคะที่ยอมรับถึงความหลากหลายนะคะของความเชื่อที่มันแตกต่างกันเนี่ยนะคะก็คิดว่าแนวคิดของท่านพุทธทาสก็น่าจะยอมรับได้นะคะคนที่ไม่มีศาสนาถ้าทุกคนนะคะถ้าทุกคนละทิ้งความเห็นแก่ตัวนะคะแล้วก็นะคะสามารถที่จะพ้นจากความทุกข์ได้ก็คิดว่าน่าจะยอมรับตรงนี้ได้ค่ะก็จบเพียงแค่นี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ฟังค่ะจริงๆแล้วดิฉันก็นะคะอ่านหนังสือของท่านอาจารย์สมภารเหมือนกันนะคะเรื่องศาสนาเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะอาจารย์ก็วิจารณ์ท่านพุทธทาสในนี้เหมือนกันนะคะยังนำมาเขียนในบทความเลยนะคะจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ความคิดของดิฉันทั้งหมดนะคะก็ได้ไอเดียตรงนี้มาเหมือนกันค่ะเจริญพรวันนี้ถูกคนแล้วท่านอาจารย์ก็อยู่นี่แหละที่เหตุผลว่าทำไมต้องเอามาใส่ห้องนี้นะท่านอาจารย์วรรณวิสาก็ต้องเห็นใจผู้จัดด้วยเพราะว่าเราก็ต้อง put the right paper นะ to the right commentator นั่นแหละนั่นคือหลักการนะเชิญท่านอาจารย์สุภานะเชิญครับดีใจที่ได้เจออาจารย์วรรณวิสาสวัสดีค่ะอาจารย์ครับอาจารย์อย่าวิจารณ์แรงนะคะหนูขอข้อแนะนำดีกว่าค่ะนี่ค่ะไม่วิจารณ์ครับคืออย่างนี้ผมคิดว่าคอมเมนต์นี่อยากจะให้เป็นประโยชน์กับอาจารย์วรรณวิสาและก็ท่านอื่นๆที่เข้าฟังด้วยนะเดี๋ยวผมมีเรื่องเล่าก่อนนะหลายปีก่อนเนี่ยผมไปบรรยายที่วัดธรรมกายนะมันเป็นห้องเรียนปริญญาโทไปบรรยายอยู่นานคราวนี้ปีนั้นเนี่ยที่ผมจำได้ก็คือว่ามันเป็นชั่วโมงสุดท้ายคราวนี้นักศึกษาเขาก็จัดอะไรนิดหน่อยเป็นการขอบคุณอาจารย์ที่มาบรรยายคราวนี้หลังจากที่พิธีกรรมเล็กๆนั้นผ่านไปแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าเราอาจจะไม่ได้เจอกันหลายเดือนใครหรือว่าท่านไหนมีคำถามอะไรอยากจะถามผมไหมใช่ไหมคราวนี้ผมเห็นพระคุณเจ้ารูปหนึ่งท่านท่าทางท่านอยากจะถามแต่ท่านมันก็เกรงใจผมก็บอกว่าถ้าทางท่านอยากจะถามนิมนต์เลยไม่ต้องเกรงใจคำถามท่านบอกว่าอย่างนี้ครับถามจริงๆอาจารย์สมภารอาจารย์นับถือศาสนาไหมนะครับอาจารย์วรรณวิสาพระถามผมว่าถามจริงๆอาจารย์นับถือศาสนาไหมคำถามนี้สร้างเสียงคือฮาในห้องนะก็มีคนสนับสนุนอยู่ข้างหลังบอกใช่อยากจะรู้จริงๆนะครับคราวนี้ผมก็บอกว่าอย่าให้ผมตอบเลยนะครับผมบอกว่าคำพูดมันไม่ค่อยสำคัญเท่ากับการกระทำหรอกนะดังนั้นขอไม่ตอบแต่จะขอถามคืนว่าหลวงพี่คิดว่าผมเป็นคนมีศาสนาไหมพระคุณเจ้าที่ถามบอกว่าถ้าตามใจอาตมาเนี่ยอาจารย์เป็นคนไม่มีศาสนานะครับแต่ว่าที่พูดเนี่ยเป็นคนละเรื่องกับการที่พวกเรายินดีมีความสุขที่ได้เป็นลูกศิษย์อาจารย์ที่เป็นคนไม่มีศาสนานะครับเรื่องนี้มันน่าคิดนะทำไมคนที่วัดพระธรรมกายเนี่ยบอกว่าผมไม่มีศาสนาแต่ว่าก็มีความสุขยินดีที่จะเป็นลูกศิษย์นะคราวนี้ผมก็เลยคิดว่ามันเป็นอย่างนี้แม้อาจารย์วรรณวิสาคือเวลาผมอ่านสำรวจเมื่อกี้อาจารย์ก็บอกว่าคนที่บอกว่าตัวเองไม่มีศาสนาเนี่ยมันเป็นอันดับ3ใช่ไหมรองจากศาสนาที่สำคัญลงมาเนี่ยคือสำหรับผมเนี่ยคำว่าไม่มีศาสนาเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นยี่ห้อนะครับแล้วยี่ห้อนี้เนี่ยจริงๆมันตั้งชื่อให้ได้หลายแบบกลุ่ม3เนี่ยจะบอกว่าไม่มีศาสนาก็ได้แต่สำหรับผมนะจะเขียนว่าอย่างนี้ก็ได้คือ non Buddhist non Christian non นั่น non เนี่ย non ทุกอย่างที่เป็นศาสนาหลักเนี่ยคราวนี้คำว่า non ในทัศนะผมมันคืออย่างนี้ครับมันไม่ได้มีนัยยะว่าคือสมมติเรามีวงกลมอยู่วงหนึ่งแล้วเราผ่าครึ่งแล้วเราก็บอกว่าข้างซ้ายคือกอส่วนข้างขวานี่คือ not กอใช่ไหมสำหรับผมนี่ในทางลอจิกในกอกับ not กอเนี่ยมันมีความหมายในแง่ที่ว่ามันต่างกันสำหรับผมนะ
แต่ว่ามันเป็นไปได้ที่ต่างกันเนี่ยสมมติว่าจากกอและน็อตกอนี่เราทำลูกศรชี้ขึ้นไปข้างบนทะลุจากวงกลมเนี่ยมันเป็นไปได้ที่ทั้งกอและน็อตกอเนี่ยจะไปรวมกันที่บางสิ่งบางอย่างข้างบนเยอะเลยคราวนี้ผมมีที่อีกตัวอย่างหนึ่งเป็นตัวอย่างที่สองนะครับคือก่อนที่ลูกสาวเขาจะมาอยู่ที่บ้านกับผมตอนเนี้ยคือเราปลูกบ้านหลังหนึ่งให้ลูกสาวอยู่เนี่ยลูกสาวเขาเคยอยู่ที่ทาวน์เฮาส์แห่งหนึ่งเขาไปเช่าอยู่ทีนี้มันมีวันหนึ่งผมกับภรรยาก็ไปเยี่ยมลูกสาวพบว่าลูกสาวนี้เอาแมวมาเลี้ยงตั้ง5 ตัว 6 ตัวนะแมวผอมๆท่าทางเป็นลูกแมวแล้วก็แม่แมวเราก็ถามว่าลูกสภาพมันไม่น่าจะเลี้ยงแมวเนี่ยทำไมไปเอาแมวมาเลี้ยงแล้วแมวมาจากไหนลูกสาวก็บอกว่าเขาเพิ่งได้แมวครอบครัวนี้มาเมื่อ2 วันที่แล้วเนี่ยลูกสาวบอกว่าเขาเปิด Facebook แล้วพบว่าแถวที่เขาอยู่เนี่ยแถวมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเอกชนเนี่ยมันมีเจ้าของ Facebook นี่ประกาศว่าเขาเช่าคอนโดอยู่แล้วแมวมันออกลูกคราวนี้เจ้าของคอนโดเนี่ยออกคำสั่งว่าให้เอาแมวครอกนี้ไปทิ้งถ้าไม่เอาไปเนี่ยเขาจะไม่ให้เช่าห้องแล้วเขาจะไล่ออกไปเลยนะคราวนี้ห้องเขาก็ประกาศหาว่าเขาทุกข์มากใครจะช่วยเขาได้มาช่วยหน่อยใช่ไหมครับลูกสาวผมพอเห็นข่าวเนี่ยเขาก็โทรถึงคนที่ลงโพสต์ใน Facebook แล้วขับรถไปคืนนั้น5 ทุ่มไปเอาแมวมาเลยนะแล้วที่ผมฟังเรื่องนี้แล้วผมก็คิดในใจว่าผมไม่ค่อยห่วงลูกแล้ว ผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับคือผมเนี่ยมีพระไตรปิฎกมีคัมภีร์ศาสนาเยอะผมก็วางเอาไว้แล้วผมก็ไม่เคยสนใจว่าลูกจะอ่านหรือเปล่านะเพราะผมคิดว่าการเรียนศาสนาเนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันเหมือนกับเรียนฟิสิกส์เรียนเคมีเรียนชีวะเรียนคณิตศาสตร์มันเป็นวิชาเหล่านี้มันเป็นเฟอร์นิเจอร์นอกตัวเรานะฮะมันไม่ได้ซึมเข้าข้างในหรอกวิธีที่จะดูว่าในเนื้อในตัวของลูกเราเนี่ยมีอะไรที่เราควรจะห่วงในเชิง morality หรือไม่เนี่ยก็ดูอย่างนี้ไงพอผมเห็นลูกทำอย่างนี้นี่ผมหมดห่วงเลย คราวนี้มันเป็นไปได้ใช่ไหมอาจารย์วันวิสาว่าสมมติลูกผมไปมหาวิทยาลัยอาจารย์ที่สอน Buddhist philosophy ในห้องอาจจะถามว่าเธอมีศาสนาไหมเธออาจจะบอกไม่มีไงสำหรับผมในการไม่มีศาสนานี่มันเป็นยี่ห้อมันไม่สำคัญนะแต่พฤติกรรมของคนเนี่ยสำคัญนะคราวนี้ถ้าจะให้ผมมองนะว่าสิ่งที่ลูกสาวทำเนี่ยลึกๆเนี่ยมันสำหรับผมนี่เราจะเรียกว่ามีศาสนาแบบหนึ่งก็ได้และผมคิดว่าท่านพุทธทาสก็คงคิดอย่างนั้นนะฮะคราวนี้เท่าที่ผมสังเกตนะฮะว่าใน Facebook หรือในสื่อโซเชียลมีเดียเวลานี้เนี่ยมันมีคนกลุ่มบางหลายกลุ่มเขาจะโพสต์สิ่งซึ่งเวลาเราเห็นแล้วเนี่ยมันทำให้เรามีความหวังกับโลกมองโลกในแง่บวกเช่นโพสต์ที่คนไปช่วยสัตว์ที่มันตกทุกข์ได้ยากใช่ไหมหรือโพสต์ให้เห็นว่าแม้แต่สัตว์เองเนี่ยหมาถูกชนกลางถนนแล้วเพื่อนหมาพยายามจะไปลากหมาที่นอนเก็บอยู่กลางถนนเนี่ยดึงออกมาเนี่ยคือของเหล่านี้มันทำให้เราดูแล้วนี่มันมีความสุขอาจารย์มาร์กตามไทยเมื่อวานท่านก็บอกว่าสิ่งนี้มันเป็นบิวตี้ไงสิ่งที่ทำให้ชีวิตมันสดชื่นเนี่ยมันเป็นบิวตี้คราวนี้ผมคิดว่าที่คนเหล่านี้ทำเนี่ยแล้วมีคนตามดูเยอะผมเองก็ชอบดูนะคือดูแล้วมันชีวิตมันดีไงผมคิดว่าสิ่งนี้มันเป็นฐานของ morality อย่างที่อาจารย์มาพูดเมื่อวานแล้วเป็นไปได้ที่คนกลุ่มนี้จะบอกว่าตัวเอง irreligious คือไม่มีศาสนาสำหรับผมคุณจะเรียกพวกคุณว่าอะไรก็แล้วแต่ว่าสิ่งที่พวกคุณทำเนี่ยผมแฮปปี้นะแล้วผมคิดว่าสิ่งที่พวกคุณทำนี่มีค่าไงคราวนี้งานชิ้นนี้ของอาจารย์วันวิสาเนี่ยที่เอาท่านพุทธทาสมาเป็นเครื่องมือเพื่อที่จะให้เราเข้าใจกลุ่มคนกลุ่มนี้นี่สำหรับผมก็โอเคนะแต่ผมคิดว่าถึงไม่ใช้ท่านพุทธทาสเนี่ยใช้วิธีที่ผมพูดเมื่อสักครู่เนี่ยคือมองในทางมนุษยวิทยาก็มองได้ครับว่าคนเหล่านี้เป็นคนประเภทหนึ่งเป็น non Buddhist non Christian non Hindu non อะไรตัวนี้อะไรเนี่ยแต่การเป็น non Buddhist เนี่ยผมคิดว่าเป็นไปได้ที่พระที่วัดพระธรรมกายนี่ก็คิดว่าผมเป็นคนแบบนี้ไงใช่ไหมแต่ที่พระบอกว่าโอ้ยินดีที่ได้เป็นลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยก็คือแฮปปี้ไง
มันก็เหมือนกับที่ผมเห็นคนกลุ่มนี้ที่โพสต์สิ่งที่เขาทำลงใน Facebook เนี่ยคนพวกนี้เป็นคนน่ารักนะครับมีประโยชน์แล้วสิ่งที่ผมพูดกับลูกสาวผมเนี่ยผมก็คิดว่ามันใช้ได้ไงไม่มีศาสนาแต่เป็นคนแบบนี้ก็โอเคสำหรับผมนะครับเอาเท่านี้ก่อนนะจริงๆอยากจะฟังคนอื่นที่อยู่ในห้องร่วมด้วยคงมีเท่านี้ก่อนนะครับอาจารย์เชิญท่านอาจารย์ไข่มุกต่อเลยสวัสดีค่ะท่านอาจารย์วรรณวิสาค่ะสวัสดีค่ะก็เป็นหัวข้อที่วัยรุ่นเขาบอกว่าล้ำเฟียสและตาร์ชมากอาจารย์ทันสมัยค่ะสับวัยรุ่นแล้วก็ที่ขอบคุณอาจารย์มากเลยเพราะได้รับฟังเรื่องราวดีๆจากท่านอาจารย์สมภารเป็นเรื่องราวที่แบบงดงามจริงๆแล้วก็มันโดนใจเราก็อาจารย์ไข่มุกก็อยากจะแชร์นะคะเพราะว่าจริงๆหัวข้อเนี้ยภาควิชาเราก็มีพระคุณเจ้ารูปหนึ่งทำคือท่านพระครูประหลัดนภิษนะคะซึ่งก็เป็นเล่มที่อาจารย์ไข่มุกชอบมากเล่มหนึ่งเลยแล้วก็คิดว่าท่านอาจารย์น่าจะได้แลกเปลี่ยนกับท่านพระครูประหลัดนภิษนะคะก็มีเรื่องเล่าคล้ายๆท่านอาจารย์สมภารแล้วก็มันเหมือนกับเราเก็ตถึงความรู้สึกอันนี้ได้มากขึ้นก่อนหน้าโควิดอะค่ะก็คือเราก็เราชอบไปปฏิบัติธรรมที่วัดตามวันสำคัญทางศาสนานะคะก็ไปปฏิบัติธรรมที่วัดหนึ่งก็มีแม่ป้าเต็มเลยก็จะมีลูกของคุณป้าคนหนึ่งเนี่ยมาช่วยเป็นจิตอาสามาเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟข้าวคือบางทีเราอยู่ในผ้าขาวเราก็ทำอะไรมากไม่ได้นะคะเสิร์ฟข้าวเสิร์ฟน้ำดูแลปฏิบัติทุกอย่างเลยคราวนี้พอถึงจะกราบเรียนท่านอาจารย์สมภารด้วยนะคะเป็นเรื่องที่อยู่ในใจนานมากแล้วพอถึงเวลาทำวัดเย็นก็คือเหมือนทุกคนต้องไปนั่งทำวัดเย็นแต่ปรากฏว่าน้องคนนี้ไม่ได้เข้าไปพวกแม่ป้าก็ถามว่าอ้าวทำไมหนูคนนี้มันไม่มานั่งทำวัดเย็นคุณป้าเขาก็บอกอ๋อเขาไม่นับถือศาสนาพูดคำนี้นะคะแต่ว่าเขาพูดภาษาแบบอาจจะง่ายๆปรากฏว่าสายตากับปฏิกิริยาที่เด็กคนนี้ทำมาทั้งวันอ่ะมันเปลี่ยนเลยอ่ะเขาเหมือนเขาจับกลุ่มกันแล้วมองว่าน้องคนนี้เหมือนอะไรที่แปลกและเป็นเอเลี่ยนไปเลยซึ่งฟีลลิ่งตรงนั้นเรามีความรู้สึกเราเหมือนเราถูกกระแทกใจมากเลยอ่ะทำไมคนจะต้องติดอยู่ในกรอบในคำว่าศาสนาแล้วคนที่บอกตัวเองมีศาสนาแล้วเคร่งศาสนาจริงๆมีศาสนาหรือเปล่าเพราะอยู่ยึดติดในความตัวกูของกูอ่ะคือว่ากรอบต้องเป็นแบบนี้นะถ้าคุณนับถือศาสนาเด็กที่ทำดีมาทั้งวันน่ะเสิร์ฟข้าวเสิร์ฟน้ำหรือดูแลทุกคนเอาน้ำไปให้แม่ป้าอาบอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็เนี่ยเรื่องนี้ติดในใจมา2 ปีแล้วก็มีความรู้สึกว่าพอมีใครทำเรื่องนี้ก็อินมากอะค่ะอาจารย์ได้มีความรู้สึกว่ามันเป็น challenge มากเลยเราจะทำยังไงให้คนที่รุ่นเรียกว่า conservative อะเข้าใจว่าการไม่นับถือศาสนาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราไม่ใช่ spiritual ไม่ใช่ว่าเราไม่มีธรรมะแต่ว่าอย่าไปยึดในกรอบอะไรมันตื้นตันมันยังไงไม่รู้มันพูดไม่ถูกอะค่ะอาจารย์แล้วก็ในบางประเทศเนี่ยเหมือนท่านอาจารย์สมภารพูดก็คืออย่างสิงคโปร์ออสเตรเลียเขาก็จะไม่มีช่องให้กรอกว่านับถือศาสนาอะไรแล้วก็กลุ่มที่เรียกว่าHBNR นะคะ spiritual but not religious เนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยถามใครเขาก็บอกว่า HBNR มันเป็นเรื่องที่เราต้องถกกันคุยกันแล้วว่าเราจะทำยังไงดีกับท่าที attitude กับคำนี้ค่ะเราจะทำไงให้เด็กที่เขาเป็น HBNR แต่เขาเป็นเด็กดีน่ารักอ่ะไม่ถูกมองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์แค่ฝากไว้นะคะฝากให้ท่านอาจารย์สมภารด้วยอาจารย์สมภารช่วยหนูหน่อยว่าหนูจะทำยังไงดีงั้นผมต่อสักหน่อยดีไหมคืออย่างนี้ค่ะอาจารย์คือตะกี้มันเป็นภาคแรกอะแต่ว่าภาค2ที่ผมอยากจะคอมเมนต์มันคืออย่างนี้คือผมคิดว่าเหตุปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คนบอกว่าไม่มีศาสนาเนี่ยผมเข้าใจว่าเวลาที่เขาสำรวจเนี่ยตัวเลขคนที่กรอกว่าไม่มีศาสนาน่าจะเป็นคนชั้นกลางในเมืองนะแต่ถ้าอย่างผมเนี่ยผมเกิดในหมู่บ้านเสร็จแล้วในการเป็นเด็กในหมู่บ้านเนี่ยมันทำให้มีศาสนาโดยวัฒนธรรมนะครับดังนั้นถ้าถามผมว่าเป็นคนมีศาสนาไหมเนี่ยถ้าศาสนานั้นคือ cultural religion เนี่ยผมมีเต็มเหนี่ยวเลยนะผมเป็นชาวพุทธบัตรประชาชนผมก็ลงว่าพุทธนะแล้วผมก็คิดว่า
พุทธศาสนาในแง่วัฒนธรรมที่ผมได้มาจากหมู่บ้านผมเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆนะครับแล้วเวลาที่ผมสอนหนังสืออยู่ที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาเนี่ยผมสอนวิชาหนึ่งคือวิชามนุษย์กับศาสนาเนี่ยผมสังเกตดูว่าเวลาที่ผมอภิปรายบางเรื่องลึกๆแล้วโยงไปหาถึงศาสนาในเชิงวัฒนธรรมแล้วผมยกตัวอย่างผมในหมู่บ้านเนี่ยเด็กอักษรที่เป็นผู้หญิงหลายคนเนี่ยนั่งเหมือนกับน้ำตาซึมแล้วก็พูดว่าอาจารย์หนูนี่โชคร้ายจริงๆเกิดเป็นเด็กเมืองไม่มีศาสนาไม่มีสิ่งยึดเหนี่ยวเหมือนอาจารย์เลยเพราะนั้นผมคิดว่าในแง่หนึ่งนี่เวลาที่อาจารย์วรรณวิสาพูดถึงคนไม่มีศาสนาเนี่ยเราอาจจะมองเขาในแง่ที่ว่าบางส่วนอาจจะเป็นเหมือนลูกศิษย์ผมที่คณะอักษรนะครับคนเหล่านี้เป็นคนน่าสงสารเป็นคนน่าเห็นใจนะฮะเพราะว่าสภาพแวดล้อมชีวิตเขาเนี่ยเขาเกิดในเมืองแล้วเขาไม่รู้จะไปมีศาสนาได้ยังไงอ่ะคราวนี้ผมโชคดีบุญกรรมส่งให้ไปเกิดที่หมู่บ้าน ที่อีสานวัดในหมู่บ้านผมเนี่ย3 วัดเลยจะไปวัดไหนเอาสิใช่ไหมครับวัดป่าก็มีวัดบ้านก็มีทั้ง2 วัดอ่ะวันนี้ชีวิตมันก็เป็นเด็กก็เกเรครับไปยิงนกยิงอะไรข้างๆวัดเนี่ยแต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยอานุภาพของวัดของศาสนาของอะไรก็ดึงเราเข้าไปแล้วผมคิดว่าเวลานี้พุทธศาสนาในแง่วัฒนธรรมเนี่ยผมคิดว่าเต็มอยู่ในเนื้อในตัวผมแต่พอมาเรียนปรัชญาแล้วนี่มันก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมแต่ผมคิดว่าการวิเคราะห์ศาสนาในเชิงปรัชญาเชิงอะไรมันไม่ได้ขัดแย้งกับศาสนาในเชิงวัฒนธรรมผมมีตัวอย่าง2 ตัวอย่างสนับสนุนนะฮะอาจารย์มาร์กตามไทยที่พูดเมื่อวานเนี่ยท่านเป็นคาทอลิกนะแล้วผมสนิทสนมรู้จักอาจารย์มาร์กดีท่านเป็นที่ปรึกษาผมดีครั้งหนึ่งเราไปเสนอเปเปอร์ที่เกาหลีใต้คราวนี้ช่วงว่างจากการไปเสนอเปเปอร์นี้อาจารย์มาร์กก็ชวนผมไปเที่ยวในเมืองที่อาจารย์มาร์กพาผมเดินไปเที่ยวนี่มันคือร้านค้าคาทอลิกที่ขาย อะไรต่อมีอะไรขายไบเบิลขายสร้อยขายประคำอะไรเนี่ยเห็นไหมครับเสร็จแล้วอีกคนหนึ่งก็คือนักปรัชญาที่มีชื่อเสียงมากของอเมริกาเวลานี้คืออาจารย์โอเวนฟลานาแกนนะครับอาจารย์โอเวนฟลานาแกนเนี่ยเป็นนายกสมาคมปรัชญาของอเมริกาด้วยซ้ำไปอาจารย์ฟลานาแกนกับผมนี่เป็นเพื่อนกันใน Facebook มันมีครั้งหนึ่งท่านได้รับเชิญให้ไปที่วาติกันเพื่อที่จะไปเลคเชอร์ที่นั่นแล้วท่านก็โพสต์ลง Facebook ท่านบอกว่ามานอนอยู่ที่วาติกันได้2 คืนแล้วสิ่งที่พบก็คือว่าบรรยากาศทั้งหมดในวาติกันเนี่ยมันท่านใช้คำว่ามัน raise feeling แบบคริสเตียนชายของข้าพเจ้าให้กลับมาอีกครั้งไงครับการไปอยู่ในวาติกันของนักปรัชญาคนนี้นี่ทำให้ท่านรู้สึกว่าที่สุดแล้วนี่เราก็เป็นคาทอลิกชายคือท่านนึกถึงตอนเป็นเด็กๆว่าไปโบสถ์อย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่เวลาที่เราฟังคนนี้เสนอเปเปอร์เรื่อง philosophy of mind เรื่องโน้นเรื่องนี้เนี่ยเขาเป็นคนฉลาดมากแต่ที่สุดแล้วเนี่ยคนเหล่านี้ก็มีศาสนาในแง่วัฒนธรรมอาจารย์มาร์กก็มีศาสนาในแง่วัฒนธรรมผมก็มีนะครับเท่านี้ก่อนนะครับก็ฟังนะเดี๋ยวพอดีขอเพิ่มเติมให้ท่านอาจารย์หน่อยเผื่อเป็นข้อเสนอแนะนะคือเปเปอร์ของอาจารย์เนี่ยถ้ามองในเชิง analytical philosophy นี่มันยังไม่ถึงนะถ้าเป็น modern อาจจะได้นะเป็น post modern นะเป็น post modern แต่ถ้าเป็น analytical เนี่ยผมไม่เห็นมีการสู้อะไรกันตรงไหนเลยเนี่ยนะหมายความว่าในแง่ของ argument นี่มันอ่อนแต่ว่าถ้าในแง่เชิงศาสนาจะเป็น socio เขาเรียกว่าอะไรsociological religion เนี่ยนะเป็นศาสนาเชิงสังคมวิทยานะพอจะแต่ว่าอาจารย์อยู่ในภาควิชาปรัชญาก็คงไม่ทำตรงนั้นหรอกนะเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในภาควิชาปรัชญาเพื่อจะให้ได้ฐานปรัชญาเนี่ยอาจารย์อาจจะต้องไปแอดตรงนี้หน่อยนะอันต่อมาก็คือว่าอาตมาเนี่ยได้ดูหนังสือเนี่ยมันมีหนังสือซึ่งอาจารย์ไปขึ้นอยู่กับจอห์นฮิกนี่นะมันอาจจะไม่รู้ล้าสมัยไปเปล่าแต่ผมเจอหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งงานของอาจารย์ไม่มีในเซกชันที่4นะคือท่าทีของศาสนามันมีอยู่4ท่าทีนะท่าทีแรกนี่อาจารย์มีแล้วอาจารย์มี3ท่าทีนะแต่หนังสือเล่มนี้มันมีอยู่4ท่าที1ก็คือ exclusivism 2 in-exclusivism 3 parallelism นะ4ก็คือ interpretation
นะมันมี4ท่าทีนี้ผมไม่รู้ว่าที่ผมยกมา2ท่าทีนี้มันจะเข้าไปรวมใน pluralism ได้ไหมนะเพราะอาจารย์มีอยู่3นะอันนี้อาจารย์อาจจะลองไปดูผมจำชื่อหนังสือไม่ได้ผมเคยไปบรรยายศาสนาเปรียบเทียบแล้วผมก็เอา approach ซึ่งเสนอภาพของการพูดถึงศาสนาเนี่ย4 approach นี่ไปพูดนะผมไม่มีหนังสือผมพยายามหาอยู่เพื่อจะช่วยให้อาจารย์เผื่อท่านอาจารย์จะไปเพิ่มหรือเติมนะใน4ท่าทีในเซกชันของอาจารย์นะคราวนี้เมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้วิธีการเขียนงานเข้าใจว่าอาจารย์คงจะเขียนแบบรีบๆนะมันมีอันหนึ่งซึ่ง justification ในบทความอาจารย์มันไม่ค่อยชัดมันมีอยู่2 justification นะพูดถึงปัจจัยที่ทำให้คนไม่มีศาสนาเนี่ย justification ผมว่ามันค่อนข้างอ่อนนะในโครงข้อนี้นะคือฐานในการได้มาซึ่งการสามารถจะเขาเรียกว่าเคลมได้ว่าปัจจัยที่ทำให้คนไม่มีศาสนาเนี่ยเราจะ justify ยังไงให้มันมีพื้นที่ที่พอจะเอาไปอภิปรายได้อย่างมีความหมายนะถ้าเท่าที่เห็นที่อาจารย์เสนอมาในเปเปอร์ผมคิดว่า justification มันเหมือนกับมันค่อนข้างหลวมๆนะในแง่นี้เพราะฉะนั้นมันก็จะเข้าใจว่ามันเหมือนกับจะเป็นการเหมารวมในเชิงซึ่งไม่ใช่เป็นการข้อมูลนะครับถ้าในเชิงอะคาเดมิกหรือเชิงงานวิจัยเนี่ยจะต้องให้ตรงนี้ชัดๆหน่อยว่าเราจะพูดยังไงนะแล้วอันต่อมาก็คือคำนิยามซึ่งอาจารย์พูดถึงความหมายของreligion หรือ non religion เนี่ยมันก็เป็นความหมายซึ่งยังไม่ลงตัวว่าจะยังไงกันแน่นะผมฟังหลวงพ่อชยสารโลก็พูดถึงเหมือนที่อาจารย์สุพรรณพูดที่บอกว่าไอ้คนที่มันบอกว่าไม่มีศาสนามันก็มีบางอย่างที่มันเชื่อถืออยู่ดี แล้วอะไรล่ะนะมันมีคลิปอันหนึ่งผมไม่รู้ว่าคลิปแท้ของหลวงพ่อชยสารโลไหมนะซึ่งเราก็คิดว่าท่านเป็นพระฝรั่งแล้วก็พยายามฟังเทรนด์ของคนรุ่นใหม่แต่ว่าถ้าเราจะถามให้มันชัดว่าไอ้religion เนี่ยมันคือยังไงกันแน่นะเราจะ justify ยังไงเนี่ยมันจะทำให้มันดียิ่งขึ้นนะครับคราวนี้อันต่อมาก็คือว่าเมื่ออาจารย์เสนอในธีมของนะผมไม่รู้ว่าอาจารย์จะเสนอในธีมของ analytical philosophy คือ Anglo-American หรือเป็น postmodern ก็สุดแท้แต่อาจารย์จะเลือกแหละคราวนี้มันก็มีบางอย่างซึ่งเขาเรียกว่าอะไรวิธีการมันจะต่างในแง่ของคือถ้าเป็น postmodern เนี่ย description เนี่ยมันมีพื้นที่เยอะนะแต่ถ้าเป็นของ Anglo-American เนี่ยผมก็พยายามจะดูว่ามันมีชุด argument อะไรบ้างนั่นแหละนะคือมันก็เป็นนิสัยของคนสอนปรัชญานะก็พยายามไปดูเพื่อที่จะแล้วไปดูว่าสุดท้ายอาจารย์จะเคลมหรือจะสรุปยังไงนะถ้าเห็นภาพพวกนี้ได้เนี่ยงานของอาจารย์มันก็จะยกขึ้นมาในสิ่งที่เราเรียกว่าปรัชญาที่น่าจะเข้าไปคุยกันได้อีกเรื่อยๆนะมันมีฐานอันหนึ่งผมไม่รู้ว่าฐานนี้มันจะใช้ฐานไหมไม่รู้ว่าอาจารย์ไปดูมาอย่างที่เบอร์ทันรัสเซลพยายามจะบอกwhy I'm not a Christian เนี่ยผมเห็นตอนนั้นเห็นรู้สึกว่าท่านอาจารย์สุพรรณเคยแนะให้นิสิตอ่านเล่มนี้ใช่ไหมแต่ว่าผมก็พยายามอ่านนะแต่ภาษาของเขามันลึกมากเลยของเบอร์ทันรัสเซลนะมันอาจจะเป็นจุดสำคัญก็ได้นะแล้วก็มันมีเทรนด์ของปรัชญาสมัยใหม่เวลาพูดถึงเรียลิตี้นะคือเวลาพูดถึงศาสนาเนี่ยมันแยกออกจากเรียลิตี้ไม่ได้นะเมื่อวานนี้ท่านเจ้าคุณอธิการเก่าเนี่ยหลวงพ่อประยูนนี่นะท่านก็เสนอมันเหมือนกับไปทำเขาเรียกว่าเซอร์เวย์ว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเราเชื่อถือเรื่องเรียลิตี้ในส่วนไหนกันนี่นะเป็นเขาทำที่อเมริกาเนี่ยเมื่อ2 ปีน่าจะ2 ปีนะถ้าจำที่ท่านพูดไม่ผิดมันก็ทำให้เราเห็นภาพบางอย่างว่าคำว่าเรียลิตี้เนี่ยมันเป็นแอบโซลูทหรือมันเป็น relative term หรือมันเป็นแค่ประโยชน์ที่เราได้ในชีวิตนี้อย่างนี้นะแต่ผมก็สังเกตเห็นว่านะเหมือนที่อาจารย์พูดเนี่ยถ้าพูดถึงcultural religion เนี่ยผมว่ามัน meaning มันลึกซึ้งมากๆนะมันลึกซึ้งมากๆคราวนี้มันมีอันหนึ่งซึ่งถ้าอาจารย์จะพอดีเราเพิ่งคุยกันในห้องเรียนปรัชญานะของคีเกการ์ดนี่แหละนะครับเขาก็พยายาม identify ศาสนาอยู่ใน2แบบแล้วแบบ2นี่เขาคิดว่ามันไม่น่าจะมีคุณค่านะแบบแรกก็คือศาสนาไม่ใช่ในฐานะที่เป็นสถาบันนะแต่เป็นศาสนาในแง่ของการเป็น individual นะศาสนาในแง่นี้มันมีประโยชน์กับคนแต่ว่าผมก็เข้าใจอยู่ถ้าเราดูจากวิถีชีวิตผมก็เติบโตในหมู่บ้านอย่างเงี้ยนะครับแล้วตอนนี้ก็ดูแลวัดอยู่ในหมู่บ้านผมก็เห็นว่าเวลาเราพูดถึงว่าคนเหล่านี้เขามีศาสนาอะไรเขาจะตอบไม่ได้แต่ว่าถ้ามีกิจกรรมทอดกฐินผ้าป่าอะไรเงี้ยงานส่งอะไรทุกคนก็เต็มวัดก็ลองดูนะคราวนี้
ถ้าเราโยงประเด็นพวกนี้ไปให้พวกเด็กรุ่นใหม่ซึ่งอาจารย์อาจจะไดอะล็อกในห้องเรียนเนี่ยมันจะทำให้เห็นภาพสำคัญของเด็กรุ่นนี้แล้วเมื่อกี้นี้ซึ่งมีการกล่าวหาเด็กซึ่งเรียนอยู่ในสาธิตธรรมศาสตร์เนี่ยผมไปดูวิชาที่เขาเรียนนะผมก็ปัจจัยหลายด้านนะผู้ที่สอนหนังสือในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ผมว่าอาจจะต้องมีส่วนร่วมในการที่จะคิดเรียกว่าไดอะล็อกกันมากๆนะเพื่อจะให้เห็นภาพว่าตกลงเราจะเอาคนซึ่งเรียกตัวเองว่าไม่มีศาสนาไปไว้ที่ไหนนะครับเขาจะมีพื้นที่ก่อนหน้านั้นเราพยายามสู้กันในเชิงที่บอกว่าเพศทางเลือกนะ LGBTQ มาแล้วตอนนี้พื้นที่หนึ่งซึ่งมันแทรกขึ้นมาในทางสังคมแล้วมันกำลังโกรเติบโตนะถ้าอาจารย์ดูเทรนด์เท่าที่อาจารย์นำเสนอก็เห็นว่าเทรนด์เยอะก็คือคนซึ่งเรียกตัวเองว่าเขาไม่มีศาสนาเลยเพราะฉะนั้นนี่คืออาจจะเสนอแนะนะไม่กล้าคอมเมนต์งานของอาจารย์หรอกแต่ว่าพยายามจะดูอยู่ว่ามันมีอะไรซึ่งพอเราจะช่วยกันขบคิดแล้วนำไปสู่การพิจารณาแล้วก็เพิ่มเติมให้มันดีขึ้นในอนาคตนะแต่ถ้าอาจารย์คิดว่าไม่มีประโยชน์อะไรก็ทิ้งไปได้นะไม่มีปัญหามีท่านใดที่อยู่ในห้องนี้พยายามจะนะหรือว่าต้องการจะท่านอาจารย์บุญเป็นไงเห็นนั่งฟังเนี่ยอยู่ทางเชียงใหม่กับท่านอาจารย์วันวิสาคิดว่าคงไม่น่าจะไม่รู้จักกันนะหรือว่าท่านรองศาสตราจารย์เดชชาติซึ่งอยู่ในห้องนี้นะท่านอาจารย์อาวุโสของเราหรือท่านอื่นๆพอจะถามท่านอาจารย์วันวิสาไหมก็น่าจะมีอยู่ประมาณสัก10 นาทีนะเราก็คงจะวันนี้น่าจะถึงคำทูเอ็นแล้วล่ะเชิญได้นะนิมนต์พระคุณเจ้าทุกท่านนะ so is there any foreign student here want to ask any question related to a religion the number of people who claim that they don't follow any religion at all do we have any question to find out the question to find out the answer so you can ask Regina, what about your experience in your hometown? Is there any person who claim they don't have any religion? Why don't you ask? หรือว่าโยมคลิสาเหรอจะโยมคลิสาจะถามปัญหาใช่ไหมThank you so much, Achan. I think there is no such kind of mentality yet. But they are right now. They are very following to Buddhism and kind of Christianity as well. They are attracted towards Christianity because the Christian people are like in my hometown. People are most of like living poverty life, so they are often attracted towards some good lifestyle. Therefore. In my hometown, the Christianity is kind of overpowering, I would say. They are taking that, like, they are giving the lifestyle what people want. So the Buddhist people who are like, they were practicing Buddhist, now they are trying to go away from their faith is going away. And also like we don't have so much of Buddhism in my hometown and monk, there is no monk to teach about Buddhism. So that is also one problem, that people are not having faith in Buddhist. Even like I'm studying Buddhism, they think I'm just wasting my life here studying Buddhism. So it's kind of belief now. Okay, thank you for your expression. Your sharing. มีท่านอาจารย์คริสาหรือใครอยู่ในห้องนี้จะถามท่านอาจารย์วันวิสาไหมว่าลูกหลานตัวเองบางคนนะผมเห็นซึ่งเรียนอยู่ศาสนาเปรียบเทียบแม่เป็นพุทธพ่อเป็นคริสต์ลูกก็เป็นคริสต์นะแต่ว่ามีอยู่ครอบครัวหนึ่งซึ่งท่านอาจารย์สมภารก็คงจะเคยได้ยินมาบ้างยกตัวอย่างถ้าผมจำไม่ผิดอาจารย์ศิวลีนี่แหละท่านตกลงกันตั้งแต่สมัยพ่อแม่ของท่านว่าถ้าได้ลูกชายให้เป็นพุทธถ้าได้ลูกหญิงให้เป็นคริสต์อาจารย์ศิวลีแต่งงานได้ลูกชาย2 คนก็ต้องไปเป็นพุทธนะแต่อาจารย์ศิวลีก็เป็นคริสต์แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยแม่ของอาจารย์ศิวลีเนี่ยได้อาจารย์ศิวลีต้องไปเป็นคริสต์อะไรเงี้ยนะมันเป็นการสืบเชื้อสายยังไงไม่ทราบนะแต่ก็อยู่ด้วยกันได้นะก็น่าสนใจดีครับมีอาจารย์คริสาจะพูดไหมหรือไม่มีใครจะถามปัญหา
อ้าวท่านอาจารย์สมพันธ์ไม่มีอะไรเพิ่มนะท่านอาจารย์ไข่มุกมีเรื่องจะเสริมนิดหน่อยนะคือตะกี้ผมพูดถึงเรื่องศาสนาในแง่วัฒนธรรมเนี่ยคือตอนที่อาจารย์ที่อินเดียเสนอเปเปอร์เรื่องMetaphysical Foundation of Aesthetic in Islam เนี่ยแล้วเราไม่ได้คอมเมนต์เพราะว่าเน็ตท่านมีปัญหาเนี่ยคือถ้าผมได้คอมเมนต์นี่ผมจะตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ครับคือเวลาที่เราไปเมืองจีนอย่างแผ่นดินใหญ่หรือไต้หวันแล้วไปดูวัดเนี่ยวัดจีนก็จะเป็นแบบหนึ่งทีนี้พอมาที่เมืองไทยวัดไทยก็เป็นแบบหนึ่งไปพม่าก็อีกแบบหนึ่งอันนี้คำถามผมคือว่า Metaphysical Teaching ของศาสนาพุทธในประเทศเหล่านี้เหมือนกันนะครับเราสอนอริยสัจสอนไตรลักษณ์สอนปฏิจจสมุปบาทแต่ทำไม Metaphysical Foundation ที่เหมือนกันเนี่ยพอแปลรูปมาเป็น Aesthetic มันไม่เหมือนกันไงใช่ไหมครับคราวนี้ข้อเสนอผมก็คือว่าจริงๆเนี่ย Metaphysical Foundation ไม่ได้มีผลตรงๆต่อ Aesthetic หรอกแต่ตัว Aesthetic ที่พบในวัดไทยวัดจีนวัดพม่าเนี่ยมันมาจากวัฒนธรรมที่ต่างกันเพราะฉะนั้นตัววัฒนธรรมนี่สำคัญมากนะแล้วที่ท่านอาจารย์พรชัยปรารภว่าcultural religion มันสำคัญเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าสิ่งนี้สำคัญมากๆนะคืออย่างนี้อย่างผมกลับไปบ้านเนี่ยถ้าไปถึงแล้วไม่ได้ดูตารางไม่ได้ดูปฏิทินแล้วไปเยี่ยมบ้านในวันพระเนี่ยจะไม่เจอพ่อแม่ผมที่บ้านนะครับเพราะพ่อแม่ผมจะไปนอนที่ศาลาวัดนะครับวันพระจะไปจำศีลไงคราวนี้ที่ไปเนี่ยก็ไม่ได้ไปทำอะไรแล้วครับก็ไปนอนกลางมุ้งคุยกับเจ้าอาวาสเสร็จแล้วพวกที่ไปนอนด้วยกันคนแก่ก็นินทาลูกสะใภ้ลูกเขยไปนะแต่มันเป็นวัฒนธรรมไงผมยินดีที่พ่อแม่ผมไปนอนที่ศาลาวัดแล้วไปมีกิจกรรมแบบนี้อันนี้คำสอนที่มันเป็นเรื่องเมตาฟิสิกส์อริยสัจอะไรตัวมีอะไรพ่อแม่ผมไม่รู้หรอกแล้วผมก็ไม่คิดว่าท่านควรจะรู้แต่การที่อยู่ใกล้วัดแล้วใส่บาตรทำบุญถึงเวลาก็ไปนอนจำศีลที่วัดเนี่ยสำหรับผมสิ่งนี้มีค่ามากๆเลยนะมีค่ามากกว่าการได้เรียนบาลีได้เรียนพระไตรปิฎกแล้วรู้อริยสัจรู้อะไรต่อมีอะไรแต่ไม่ได้แปลว่าการรู้ของเหล่านี้ไม่สำคัญมันสำคัญกับคนอีกแบบหนึ่งไงคือแบบผมกับท่านอาจารย์พรชัยใช่ไหมครับเห็นไหมแล้วถ้าคนนั้นมีทั้งศาสนาในแง่วัฒนธรรมและศาสนาในแง่teaching ด้วยเนี่ยอันนี้ดีเลยแล้วคนแบบนี้แหละครับที่จะเหมาะที่จะเป็น professor of religious philosophy ในมหาวิทยาลัยเอาเท่านี้แหละนะครับก็ดีนะท่านอาจารย์วิสาจะถามอะไรไหมสุดท้ายคำถามของท่านอาจารย์จะถามท่านอาจารย์สมพันธ์คำแนะนำสุดท้ายหรือว่าท่านอาจารย์โอเคแล้ววันนี้ก็ได้รับคำแนะนำที่มีประโยชน์มากเลยนะคะก็ยอมรับว่าบทความชิ้นนี้ก็ค่อนข้างที่จะรีบเขียนเหมือนกันค่ะด้วยเวลาอันจำกัดนะคะก็ทำดีที่สุดเท่าที่เวลาอำนวยนะคะก็ขอบพระคุณนะคะกรรมการทั้ง3ท่านนะคะที่ให้ข้อแนะนำนะคะแล้วก็อยากที่จะให้นะคะในโรงเรียนเนอะมีการสอนนะคะศาสนาต่างๆนะคะให้มีหลากหลายศาสนาในน้ำหนักที่มันเท่าเทียมกันแล้วก็เปิดโอกาสให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ค่ะนะคะแล้วก็ให้แต่ละคนก็คือมีใช้สติปัญญาแล้วก็ใช้สิทธิเสรีภาพนะคะในการที่จะเลือกนับถือศาสนาด้วยตนเองค่ะโอเคRegina now is time for vote of thanks then we gonna have this moment taking photo together Yes, Achan. So all right, now before we end the seminar, I would like to convey our vote of thanks to all the speakers and professors. It seems to be great honor to propose the vote of thanks to all who have helped us making this seminar resounding success. We are sincerely grateful for your part in our event. Thank you so much all delegates, dignitaries and audience who attended our seminar. And now it is time to wind up our program.
Your presence made this day amazing and interesting for us. Thank you for all encouragement for listening to us, and most importantly, for giving us your precious time. Once again, thank you to all professors, assistant professors, doctor, coordinator, administration, and to all the wonderful audience who have turned up in such a great numbers. Thank you so much for your cooperation. ก็เจริญพรขอบคุณนะในนามของท่านคณบดีวันนี้ก็ขอปิดเองเลยนะเริ่มเองเปิดเองแล้วก็ปิดเองด้วยต้องเจริญพรขอบคุณคณาจารย์ทุกท่านที่ได้นำเสนอบทความนิสิตทุกท่านซึ่งได้นั่งอยู่ด้วยกันนี้ตลอดงานนะท่านอาจารย์ทุกท่านนี่ผมรู้สึกนะต่อให้เหนื่อยก็ยังรู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกันได้ในแง่ของวิชาการนะซึ่งในคราวข้างหน้าถ้าบัณฑิตวิทยาลัยมีงานสำคัญแบบนี้ก็หวังว่าจะได้รับความร่วมมือจากคณาจารย์ซึ่งมีหลากหลายมหาวิทยาลัยนะเราได้พูดชื่อไปทั้งก่อนหน้านี้แล้วนะมีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มหาวิทยาลัยลงกรณ์มหาวิทยาลัยบูรพานะมีมหาวิทยาลัยในนามของราชภัฏอีกหลายแห่งซึ่งมาร่วมงานนะผมจะได้เสนอชื่อเพื่อกล่าวขอบคุณในเล่ม proceeding ต่อไปนะครับนะไม่สามารถจะกล่าวได้หมดเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วซึ่งเราจะได้ปิดการประชุมสัมมนาวิชาการระดับชาติครั้งที่8และนานาชาติครั้งที่7เป็นความสำเร็จนะที่เรารู้ได้ด้วยใจแล้วก็คงจะนำไปสู่การขยายผลเพื่อขยายการเรียนรู้ไปสู่การปฏิบัติต่อไปขอปิดการประชุมไว้เท่านี้นะต่อไปก็ไหว้พระพร้อมกันแล้วก็คุณทิติวัฒน์เตรียมถ่ายรูปหมู่ด้วยนะไหว้พระพร้อมกันครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิเชิญคุณทิติวัฒน์นะเปิด